Tere hommikust, head kolleegid! Alustame Riigikogu täiskogu VIII istungjärgu 9. töönädala neljapäevast istungit. Kõige alguses saab üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Ma ei näe seda soovi. Järelikult läheme istungi rakendamisega edasi. Teeme ära kohaloleku kontrolli, palun! Kohale pani ennast kirja 43 Riigikogu saadikut. Tänane päevakord. Täna on meil päevakorras üks päevakorrapunkt: majanduskomisjoni algatatud olulise tähtsusega riikliku küsimuse "Kuidas energiasõjas võidukas olla?" arutelu. Meil on neli ettekannet ja ettekanded on niisugused ajaliselt. Kõige esimene ettekanne on majanduskomisjoni esimees Kristen Michal, kelle ettekanne kestab 15 minutit ja küsimuste ja vastuste jaoks on ette nähtud 20 minutit. Teine ettekanne on OÜ Utilitas Wind juhatuse liige Rene Tammist, samuti ettekanne 15 minutit ja küsimused-vastused 20 minutit. Kolmandaks on meil AS Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi, ettekande pikkus 15 minutit, küsimused-vastused 20 minutit. Ja viimane ettekanne on Riigikantselei rohepoliitika koordinaator Kristi Klaas, kelle ettekanne samuti 15 minutit, küsimused-vastused 20 minutit. Iga Riigikogu liige saab igale ettekandjale esitada ühe küsimuse ja iga kord, kui ettekanne lõpeb ja järgmine peale tuleb, tuleb ennast uuesti küsimusega registreerida, kes kõige ees esimesena saab. Ettekannetele järgnevad läbirääkimised, kus sõnavõttudega võivad esineda Riigikogu liikmed ning komisjonide ja fraktsioonide esindajad, kuid arutelu algataja on teinud ettepaneku, et kõigepealt esineksid sõnavõttudega fraktsioonide esindajad. Arutelu lõppemisel me otsust vastu ei võta ja kui meie arutelu peaks kestma üle kella ühe, siis on palunud algataja pikendada päevakorda kuni kella 14-ni. Aga nüüd läheme siis käima. Kristen Michal, palun! Nii, siit ma saan aru, ma saan seda klõpsida, jah? Saame hakkama. Nii, head kolleegid, austatud juhataja, head kuulajad ja vaatajad! Kõigepealt paari sõnaga sellest, mis selle arutelu formaadi ja kogu selle jutuajamise mõte siin täna on, mida me ellu kutsusime majanduskomisjoni poolt. Majanduskomisjon päris paljuski, nagu ka siin saalis väga tihti, me tegeleme viimasel ajal energeetikaga. Energeetikaga tegelesime ka palju varem, aga praegusel ajal on see muutunud äärmiselt aktuaalseks. See on jutuaines ka inimeste omavahelistes teemades ja mõistetavatel põhjustel. Energiahinnad mõjutavad meid kõiki. Energiavarustuskindlus, kas lamp põleb, kas ahi on soe, mõjutab veel sama palju. Millest täna siis juttu tuleb? Kõigepealt räägiks olukorrast energeetikas seadusandja poole pealt, ehk siis sellest, millega me siin igapäevaselt tegeleme, mis on töös. Võib-olla lühidalt peatuks ainult sellel, mis on tehtud, sest lõppkokkuvõttes tehtu on juba tahavaate peegel. Võib-olla ainult nii palju oluline, kui et ta annab selle teadmise, et mille pärast hetkel ei pea muretsema, mis on juba korda aetud. Siis teine vaade oleks kindlasti ettevõtjate poole pealt. Kaalusime erinevaid ettevõtjaid, kes siia võiks tulla ja otsustasime komisjonis kutsuda Utilitas Rene Tammisti, kellel on ka poliitikakogemus, alaliitude kogemus ja kes ise esindab ka suurt ettevõtet sellest valdkonnast. Siis süsteemioperaator Taavi Veskimägi on siin, kes ütleme, et Eesti energeetikas on üks olulisemad võtmetegijaid kahtlemata ja kes ütleme ajalooliselt omab mälu nii poliitikast kui energeetika vallast väga tugevalt ja oskab kindlasti selgitada ka neid protsesse, mis toimuvad. Ja kõige viimasena Kristi Klaas, kes räägib meile tulevikust, et temaga anda, ma arvan, on väga palju sellest, mida te ka minu ettekandest kuulete, et kõik see, mis varem on toimunud aeglaselt, peab nüüd toimuma oluliselt kiiremini.
et seda vastutust üksi ei saa talle panna, pigem tema on see, kes peaks andma või tema kolleegid peaks andma selle sisu ja eks meie ülesanne on jõuda reegliteni ja täitevvõime ülesanne on nende elluviimiseni, aga seetõttu ma arvan, et tänased ettekanded ja võib-olla ka nende ettekannetega kaasnev ja küsimused vastused võiksid anda teatud hulga teadmisi ühiskonnale ja siin saalis olijatele juurde, et energeetikas, võib-olla ka lähenematel valimistel mõistlikumat positsiooni kujundada ja ka peale neid valimisi teha arukaid otsuseid. See võiks olla see baas. Nüüd valmisolek energiasõjas on üldiselt edu ema. Et Ukraina on Venemaga sõjas, siin ma ju kedagi üllata, meie jaoks siin saalis on üsna selge, et see sõda saab lõppeda ainult ühtemoodi Ukraina võiduga. Ja meie, kas siis tagalana, kaas pihtasaajana, saame põhiliselt just mõjutatud energiasõja kaudu. On detaile ja muresid kindlasti veel, aga energeetika on üks valdkond majandusväljal, mis tegelikult on Venemaa huvi ja relv olnud pikalt. Ma just loen ühte raamatut ja raamatud on kindlasti rohkem, mis kirjeldab seda, kuidas kõikides maailma erinevates pöörangutes ja etappides energeetika on osa erinevates suurtest konfliktidest ja see läbi energeetika hindu mõjutatakse. Sellest on ka Venema väga hästi aru saanud ja kui varem Eesti parlamentäärid ja ütleme ka Eesti esindajad välismaal ütlesid, et Venema kasutab kõiki võimalusi väljasid, et kaubelda väärtuste üle, väärtuseid vahetades rahaks, kasuks, siis ühel hetkel või mingi hetkeni ka mina tajusin, et meid peetakse võib-olla natukene paranoilisteks. Tänaseks on selgunud, et meil on õigus ja küsimus ei olegi selles, et me peame seda ütlema, et see, millest me rääkisime, meil oli õigus, vaid küsimus on selles, mis nüüd saab edasi, et kui me seda teame, kuidas käitub Eestis, kuidas käitub Euroopa. Mul on väga hea meel, et valitsus, peaminister Kaja Kallas veab väga selgelt Euroopat ja kogu läänemaailma selles suunas, et Venemaale ei tohi järgi anda ja samamoodi peab ka energeetikas olema. Energeetikas me peame olema valmis selleks, et Venema üritab ja kogu maailma ja Euroopat ja läänd mõjutada läbi selle turu, hindade kõige muu, et antaks järgi väärtustes ja see ei saa juhtuda. Teine oluline selline märksõna võib-olla sissejuhatusena, et me peame olema valmis ikkagi väga paljuks ja see tegelikult kordub ka minu ettekande lõpuosas kitsamates tingimustes napima sellise varu ülekatte puhul mõjuvad kõik kõikumised tugevamalt. Kui meie mõned võimsused parejasti ei tööta või naabrite võimsused ei käivitu, või ei tööta plaanitult, siis kõiguvad hinnad ja võib esineda tootmise puudujääki ja tarbimises katkestusi. Täna on nii, et meil on tunne või paljudel on tunne, et just kui halvim osa on möödas sellest energeetika sõjast, turul on toimunud rahunemine, mahutid on täis, maailmamajandus jahtub, tarbimine väheneb, hinnad langevad. Ma siiski ütleks siit ja siia saalile ja Riigikogu reegeli on, et siit saalist kõnenetakse Eesti rahvaga, et meie tööandja on rahvas ja meil on kohustus oma tööandjale erinevates protsessides öelda, et tööd küll tehakse, aga valmis ja läbimõelda tuleb ka kõik variandid, mis võivad olla ebameeldivad. See tähendab tegelikult seda, et meie naabri pahatahtlikus erinevates mängudes võib mõjutada ka meie energeetikat sellel talvel ja võib-olla ka järgmisel talvel. Nii et seetõttu tuleb olla valmis, loota parimat, aga valmis olla halvimaks. Siia omanin ühe lihtsalt slaidi, mis kirjeldab tarbimist. Kui kellegil on tulevikus vaja lehe lugusid kirjutada, siis võtke siit MKM-i numbrid. Nüüd, mida me oleme seadusandjana teinud? Me oleme loonud eeldused erinevateks tegevusteks, gaasireserviks, LNG vastuvõtuvõimekuseks. Me oleme tõstnud taastuvenergia eesmärgi. See põhjustas siin saalis päris palju debatti. Meenutada tuleb, et see on 100% summaarsest Eesti tarbimisest, mitte 100% kattuvast. Eesti ei hakka elama ainult juhitamatust energiast ehk päikesest ja tuulest, vaid tootmine peab olema samal tasemel. See kindlasti on väga ambitsioonikas,
Aga oluline on selle ambitsiooni juures just see, et see pakub puhtamat ja soodsamat. Juba täna vähempakkumistel esimene suurem vähempakkumine, mis tuli, oli vahemikus 19-35 eurot megavatt ehk 1,9-3,5 senti kilovatti kohta. See on garanteeritud hind nii-öelda. Siis universaalteenus. See oli viimane otsus, mis me nüüd eile veel tegime. Energeetikas see 740 SE sai eile siin saalis vastu võetud. See tähendab seda, et universaalteenusega on tagatud meelerahu nii kodutarbijatele, korteriühistutele, mikro- ja väikestele ettevõtjatele, FIEdele, sihtasutustele ja viimasena kohalikele omavalitsustele. Erinevate rakendustega 23. aasta ja 26. aasta lõpuni. Lisaks oleme teinud tuuleenergiast elektrienergia tootmise tasu ehk kohaliku kasu. Ma arvan, et see on väga oluline samm. See annab ka võimaluse tuulikuid ja ütleme seda säästliku ja puhast energiat juurde rajada. Kasumäär, piirmäär on päris kõrge, mis tähendab seda, et kui keegi tuulikule väga lähedal on ja seda taluma peab, võib see võimalik kasu olla või tasu kuni 4000 eurot aastas. See tingimata ei ole seda, aga see on ülemmäär. Lepingud tegime paremaks, mis tähendab seda, et on võimalik soodsamat hinda pakkuda ja tuleviku suurte investeeringute jaoks näiteks ka Tallinnas, eks seda võib siis Rene Tammistilt küsida, millal see võiks realiseeruda või kuidas. Tallinnas mere- ja reovee soojusega kütmine, nagu tehakse seda Helsingis ja Stockholmis, see kahtlemata on ka väga oluline printsiip. Toetusmeetmetel peatun üsna lühidalt, nendest on igal pool ka kirjutatud, et nii elektris, kaasis, kaugküttes on erinevad toetusmeetmed kodutarbijatel olemas. Ettevõtjatele samamoodi, see on pigem isegi selle EISA nii-öelda valdkond valdavalt ja täitevvõimu valdkond, mis puudutab ettevõtjate ümber kujundamist, aga ma väidan, et see kindlasti on väga oluline ja see on üks teema, millelt võib-olla täitev võimuga ka siin aasta alguses ühel hetkel pikemalt arutleda, sest noh, ütleme nii, et kriisist väljumise edu üks võti on mõistlikud investeeringud ja jõudmine järgmisele tasemele, sest kui hinnad on tõusnud inflatsiooni tulemusel, siis tegelikult lisand väärtus ja tootemudelid peavad järgi jõudma ja kui riik, väike riik, väikse kassaga saab midagi siin teha, siis tegelikult panustada just investeeringutesse ja aidata neid ettevõtjad, kes seda teha tahavad, nii palju kui loomulikult maksumakse võimekus on. Mida selles koosseisus teeme? Võrguressuursi vabastamine, fantoomliitumiste probleemi lahendamine. Sellel teemal on siin saalis korra debatt toimunud, on toimunud ka debatt turuosalistega. See on kahtlemata üks oluline printsiip, sest kui noh, me loeme kõik lehest ja isegi siin saalis arutleme selle üle, et kuidas on võimalik, et keegi sisuliselt suurema elektriradiaatori jagu tahab oma liitumist suurendada ja siis saab tohutult suure pakkumise, siis vastus on see, et võrgus on suur hulk neid, kes on võib-olla head tahtes, mõned võib-olla kaheldava tahtlusega, küsinud selle võimsuse kinni ja seetõttu võrgust küsitakse lihtsalt nii palju raha vastu uutele liitumistele, sest võrgumaht on kinni, aga tegelikult tootmist ei toimu. Need fantoomid sealt võrgust tuleb igal juhul eemaldada ja sellega me töötame koos ettevõtjatega. Esimene ring sellist suuremat arutelu on peetud. Lähinädalatel loodame, et saame ministeriumitelt uued sõnastused ja siis saame ettevõtjatega uuesti arutada. Planeeringute lihtsustamine ja kiirendamine. Sellest ilmselt Kristi Klaas pikemalt räägib. Minu mõelest on see üks väga oluline küsimus, sest noh, kui me ütleme, et on sõda, energiasõda on, siis me ei saa askeldada, nagu oleks tavapäev. Et veidi on selline olukord, et noh, ma saan aru, et planeerimisprotsess on aega nõudev, aga kõiki tegevusi ei pea tegema kaks korda topelt. Ja noh, ma loodan, et ka meil selles samas eelnõus, mis fantoomliitumistega tegeleb ja selle aasta lõpus või järgmise aasta alguses tulevad sammud. Me oleme juba arutanud ühte teist, mis muudavad planeerimist oluliselt kiiremaks. Loomulikult planeerimise teine külg on see, et inimesed peavad saama kaasa rääkida ja kõik võimalikud riskid peavad maandatud olema. Aga kui me küsime endalt, et me oleme riigina ja rahvana olukorras, kus me tahame puhtamat ja soodsamat, mis aitab meil endal hakkama saada ja aitab tööstustel hakkama saada, siis kindlasti on see, et need puhtamad ja soodsamad tuleksid kui ülekaalukas avalik huvi meie enda sõnastada. Ja see on asi, mille kindlasti peame ära tegema.
Maardlatele taastuvenergia ehitiste tähtajalise rajamise võimaldamine, seegi on töös ja pikemalt on Euroopa erinevate reeglite järel oodanud ettevõtjatele elektrienergia toetuskeemi finanseerimine suurtarbijate ja ülemtarbijate vahel. Nüüd võib-olla sellest olulisemast, mis vajavad jätku uues koosseisus ja mis on tegelikult ka täna töös. Kindlasti on hästi oluline märksõna kõikides debattides ja mida ma soovitaks ka energeetika valdkonnas tõsiselt võtta. Ehkki ma saan aru, et paljudele teeb natukene nalja see debatt, et superministeeriumis ministeeriumi ametnikud külmetavad, osadele see meeldib, osadele see ei meeldi, aga kokku hoitud energia on kõige odavam. Et seda tuleb igal juhul mõelda, kuidas seda suurendada. Kõik see sama, mis puudutab meie elamufondi ülevaatamist, elamufondi energiatõhusamaks muutmist ja kontorite energiatõhusamaks muutmist on minu mõelest kriitilise tähtsusega. Sest need, kes suudavad ise oma tarbimist juhtida, need on sõltumatumad. Ja kui meie inimesed ettevõtted on sõltumatumad, siis me oleme riigina vähem sõltuvad sellest, mis toimub energiaturul. Ja see annab palju paremad võimalused. Energiajulgeoleku varustuskindluse taastootmine, kasvatamine, juhitavate võimsuste valikud tuleb teha, tuumajaama valikud seniks kasutada põlevkivi ja juba mainisin, et juhitamatute võimsuste kiirem rajamine. Ja üks märksõna siin juures kindlasti on oluline, et ehkki Eesti sees tihti peale tundub, et Eesti sees on see konkurents, siis suurte mereparkide rajamise puhul me oleme konkurentsis muu maailmaga või naabritega. Seetõttu tasub mitte kaaluda seda, kuidas siin üksteisel võib-olla veidi jalga taha panna, ma ei ütle, et kõik seda teevad, aga tasuks mõelda seda, kuidas me riigina, rahvana suudame kasvatada oma majandus see läbi, et me saame siia uusi arendusi. Võrkude puhastamisest ma rääkisin, kindlasti Taavi Veskimägi võib sellest pikemalt rääkida. Eks see on eeskätt see küsimus, mis süsteemi operaatorile antakse. Täna on ülesanne antud, et süsteemi operaator tagaks varustuskindluse. Küsimus on, kas tulevikus peaks talle andma veel erinevaid ülesandeid, muuhulgas näiteks ette valmistada võimalike võrke tulevusteks arendusteks. Planeerimise kirjendamisest rääkisin energiasarvestustehnoloogia, tootmiskatkestuste koordineerimisest saab rääkida Taavi Veskimägi ja tuumaenergeetikas samamoodi. Kokkuvõtteks ma ütleks seda, jah, et kõik need loetelused siin slaidiprogrammis, mis on pikemad, kõik need on olulised asjad, seadusandja baasilt me sellega tegeleme, aga ma soovitaks ikkagi kõigil oma tööandjatele öelda, et olukord on mõnevõrra keeruline, kui ka tundub, et on rahulik aeg, siis see talv, järgmine talv on selline aeg, kus tuleb ise olla valmis. Aitäh! Aitäh! Ja küsimused. Kalle Grünthal, palun! Aitäh, ma vabandan. Ma ei näinud üldse, mis siin toimub pärast, et seda järjekorda ei olnud märgitud. Aga mu küsimus, hea ettekandja, on see, et maailmas on kuskil 26 miljonit tonni liitiumit ja ühe elektriauto aku valmistajaseks kulub siis kuskil pool tonni seda toorainet, ma ei räägi puhtast liitiumist praegu. Ja maailma varudes selle arvestuse järgi saab toota siis ainult 52 miljonit elektriautot. Et mis edasi saab, kui see liitium otsa saab selles kategoorias? Me peame praegu oma nii-öelda siis fossiilkütusel töötavad autot likvideerima siin varsti. Millega me sõitma hakkame? Kas hobustega või? Aitäh! Aitäh! Ja küsija, te muidugi avate ukse selle, et ma ütlen, et mul pole õrna aimugi, millega teie plaanite sõitma hakata. Aga ma tean seda, et maailm tõenäoliselt liigub selles suunas, et sõidukid oleks võimalikult säästlikud ja võimalikult vähe saastaks energeetiliselt. Et üleminek Euroopas ja maailmas elektrisõidukitele ja erinevatele vesinikusõidukitele on suunana võetud, võimalusena võetud. Ma arvan, et maavarade ja kõikide haruldaste muldmetallide kasutus peab vastama sellele ambitsioonile ja loomulikult osa on sellest ka taaskasutustega. Ma arvan, et nii-öelda üldist keskkonda vaadates ei tähenda see seda, et tänased sõidukid lükatakse lihtsalt kraaviserva, jäetakse sinna ja võetakse uued, et päris see nii ei ole. Ja üks oluline märksõna, mida ma siin ütleks transpordisüsteemide koha pealt, jah, loomulikult Eestis tervikuna
riik on ju hõredalt asustatud, aga linnades ja linnade vahel. Linnades eriti jagatud mobiilsus. Meile kõigile mõned nüansid ei pruugi meeldida. Näiteks teisipäeval me arutasime avaliku pöördumist tõukerataste teemadel. Mõnele tõukeratad meeldivad, mina kasutan neid. Teistele ei meeldi, kolmandad leiavad, et nad on tee ääres jalus. Jagatud mobiilsus ka laenutatud autode puhul, auto ju suure osa ajast tegelikult seisab. See kindlasti on vastus tegelikult transpordi valdkonnas suuremates asulates. Linnade vahel, ma arvan, Eesti sees ja mujal maailmas kindlasti kiire transport on vajalik. Eks? Nii et transpordisüsteem ei ole küsimus, nagu teie ütlete, et me lähme tagasi hobustele, kuna haruldasi muldmetalli mingit liiki ei piisa. Vaid pigem on küsimus, et millised lahendused, millises tempos on meile jõukohased ja maailmal, et selles tempos tuleb liikuda, aga selles ma kindlasti olen arvamusel, et me liigume puhtama, säästlikuma ja jagatuma maailma pool. Aitäh. Maris Lauri, palun. Aitäh. Ma ei ole majanduskomisjoni liige, seetõttu ma küsin, et kuidas on, ma oletan, et komisjon on hästi erinevate osapooltega kohtunud, ettevõtjatega, tootjatega. Kuidas on üldine tunnetus see valmisolek, et tuleb teha suuri muudatusi, et noh, seal, siin on alates transportist ja võib-olla ka energiatootjates, et millised on nagu komisjoni poole tulnud need kõige suuremad probleemid ja, nagu, ja ma küsin tõesti seda tunnetust, et noh, seda valmisolekut muutusteks ka. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Ma julgeks niimoodi vastata, ma loomulikult ei saa vastata kõigi nimel, see on pigem minu enda tunnetus, et valmisolek muutusteks on olemas. Kõik muutused muidugi ei ole oodatud muutused. Et, no, muutused, mis tulevad sellest, et hinnasisendid, no, sa ütled, sa ei ole majanduskomissionis, aga valdkonda tead sa üli hästi, eks ju, et no, kõik need sisendid, mis tulevad hinnamuutustest, järsust kõikumisest, sunnivad tegema samme ilmselt ettevõtluses, mis ei ole sellisel viisil ja sellises ajatsüklis planeeritud. Et üleminek uutele tootmisviisidele, kaasaratud efektiivsemale energiasisendite vahetamine, kõik see tegelikult on no, keeruline ja ta tegelikult võib ka mõne ettevõtte viia selle piirini, kus selle tootmismudeliga ei ole võimalik jätkata. Aga noh, meie tegeleme võib-olla energeetika valdkonnas ettevõtjatega ja ma ütleks, et see tagasiside pigem on selline, et otsitakse koos lahendusi. Isegi kui need lahendused alati ei meeldi, mis tulevad, siis me oleme püüdnud otsida sellised lahendused, et mis lahendavad muresid nii täna kui tulevikus. Noh, ütleme, ma lihtsalt toon selle sama näite, mida me siin hakkame saalis arutama, seda sama fantoomliitumiste küsimust, et väga paljudel nendel, kes laua ümber meil oli terve Riigikogu konverentsi saal täis, kõigil on erinevad mured ja mõtted, aga lõppkokkuvõttes nad ütlevad, et loomulikult võrgu puhastamine sellest, mis ei tooda, mis on sinna jäänud või mis on sinna tulnud võib-olla mitte sellele eesmärgile, et tootma hakata väikses võrgus, mis on üldine hüve just kui võrk, peaks sealt ära minema, nii et selline tagasiside on pigem olemas, aga noh, ma möönan, et kui küsida veel, et ega muutuste puhul jah, ega ongi keeruline aeg ja ega see tähendab minu mõelest majanduses, tähendab ikkagi seda, et noh, isegi kui inflatsiooni number baasi nii-öelda muutuse tõttu ühel hetkel hakkab alanema, ei tähenda seda, et hinnad alaneksid. See tähendab seda pigem, et kui me oleme ise järgmisel hinnatasemel kaasarutud ettevõtluses, siis mu mõelest on ainukene võimalus sellel järgmisel tasemel öelda, et me suudame nüüd toota järgmise taseme lisandväärtusega, eks, et see ei ole kuidagi selline noh, seadusandja poolt nagu, ma ütleks, nagu ainult suur vaade, vaid tegelikult see on praktiline vaade, sest muidu me riigi ja rahva on ellu ja ma arvan, et meie ülesanne seadusandjana ja nii palju kui me täitevvõimuga suhtleme, on ülesanne seda innovatiivset ja järgmist taset toetada, et sinna jõudmist toetada, sest see on tegelikult see, kuhu me jõuda tahaksime, jõukam rahvas, jõukam riik, paremini ettevõtlus, paremini edukam ettevõtlus. Aitäh. Andres Sutt, palun. Aitäh, hea ettekandja. Ma küsin taastuvenergeetika vaatest ja noh, nii nagu me teame, siis tehnoloogia ja tootmise areng on viinud päikese ja tuuleparkide investeeringu tasuvaks juba hinnaga 5 senti kilovattund või 50 eurot megavattund. Noh, mis tähendab oluliselt madalamaid elektrihindu võrreldes sellega, mida me siin lähiajal oleme näinud.
Ja nii nagu te oma ettekandes ka ütlesite, et väga palju on küsimus sellest kiirusest, et kui kiiresti me suudame avada siis kas võrke või ka meretuuleparkide puhul luua need tingimused, et need investeeringud tekiksid. Ja minu küsimus ongi, et mida me regulatsioonide ja muude meetmete poolt riigina saame veel teha, et taastuvenergeetika investeeringud Eestis kasvaksid kiiresti ja selle tulemusega elektri hind tuleks alla. Aitäh! Aitäh! Ma ütleks niimoodi, et ühte teist me oleme teinud. Kõigepealt see sama vähempakkumiste loogika, kus me täna oleme. Omal ajal oli taastuvenergeetika toetamine, oli ju teise mehanismiga, ma meenutan, siin saalis on see debatt ka ju peetud ja tollal otsustati see mehanism teissugune teha. Ja sellel ajal oli see taastuvenergeetika toetamine sisuliselt, see on nüüd veel kord selline kalambuur võib-olla, aga oli, see toetus oli ühel hetkel nii kõrge ja nii turust lahus, et sisuliselt võis ka mööblit ahju panna ja sellest toetus küsida. Tänane mehanism nüüd on teissugune. Tänane mehanism on vähem pakkumiste baasilt ja see, millele sa ka viitad, vähem pakkumistel tuleb üsna hea hinnaga pakkumisi. Üsna hea hinnaga, millele ma ka varem viitasin, 19-35 ehk 1,9 senti, 3,5 senti kilovatti kohta, mis on siis nii-öelda see garanteeritud tase alla, mille need tootjad ise hakkama ei saaks. Mis tähendab seda, et juba täna on võimalik taastuvenergeetikat turu vastu või turule nii-öelda toota. Nii et esimene ots sellest küsimusest on, et selle vähem pakkumiste loogikaga tuleb edasi liikuda. Selle loogika me umbes 2016. aastal majandusministeeriumis energeetikutega kokku pusisime ja 2018. aastal valitsus ja ütleme siin parlamendi koosses selle vastu võttis. Ma arvan, et see on igati mõistlik ja neid on juurde tulemas. Teine tükike ilmselt sellest on see viidatud, see sama ambitsioon. See ambitsiooni tõstmine võib-olla on natuke deklaratiivne või oli natuke deklaratiivne, et mis ütles, et meil on 100% summaarsest tarbimisest on taastuvenergeetikaga kaetud, aga teisest küljest annab ka nagu selle baasi, kuhu me tahame liikuda. Taastuvenergeetika puhul muidugi tuleb märkida, et selle nii-öelda sünonüüm või korrektne termin oleks siiski juhitamatu. Mis tähendab seda, et see on summaarsest tarbimisest kogusena, aga see ei tähenda seda, et see kattub tarbimisprofiiliga. See on hästi oluline öelda, sest väga tihti debattides öeldakse, et kui Eesti saab eesmärgiks 100% taastuvenergeetikaga hakkama saada, siis see unustatakse ära, et see on summaarne, mitte tarbimisprofiiliga kattuv. Juhitaval energeetikal on oma osa. Nii et teine osa on kindlasti selle nagu ambitsiooni hoidmine. Kolmas on see, millest ma põgusalt puudutasin või puudutasin kindlasti oluline osa sellest planeerimisest ja millest Kristi Klaas saab ka rääkida, et kui meil on kriis ja me ütleme, et me oleme energeetika sõjas või vähemalt selles sõjas osalised, kus Venema parajasti üritab sundida muud maailma vahetama väärtusi mugavuse vastu, siis meie ülesanne tegelikult seadusandjatena ja ka täitevvõimuga koos on saada planeerimine oluliselt kiiremaks. Ja neljas tükk tegelikult, Taavi Veskimägi on ka siin, on see, mis puudutab võrke ja võrkude rajamist. Ja sellepärast me ka selle arutelu või selle olulise tähtsusega riikliku küsimusega niimoodi kokku panime, sellised osalised siin on, et nad oskavad neid tükke eraldi väga kvalifitseeritult kirjeldada. Üks küsimus ju, millele Taavi Veskimägi võib vastata, kui talt küsida, aga eeskätt on täitevvõimu seadusande küsimus on, kas me anname Eleringile ülesandega ette valmistada näiteks juba suurte mereparkide ühendusi väljapoole Eestit. Kas me ütleme, et see võiks olla nende ülesanne? Kui me sellise ülesande anname, siis nad saavad alustada seda tööd varem, kui need parkid tegelikult valmis saavad ja see annab meile võimaluse meie majandusel olla ühenduses ja tegelikult toota sinna suurde võrku, ühel hetkel. See on väga oluline küsimus tegelikult, see on mitte ka väike rahaline küsimus. Et nendest tükkidest tõenäoliselt tuleb kokku see, et kuhu me edasi saame ja mis puudutab, jah, et võrkude puhastamisest ma ka rääkisin. See on eeskätt küsimus, kuidas saada nagu Eesti sisesed tootmised võrku ja võib-olla tükikega salvestust ja vastused juhitavatele võimsustele, siis me saame ka taastuvenergiaga minna oluliselt tempokalt. Aitäh! Timo Suslov, palun! Ja aitäh! Väga hea ettekanne, väga ladus ja olulised asjad tegelikult välja toodud siin, mis on juba tehtud.
Ma küsin meretuuleparkide kohta. Ma saan ka Rene Tammiste käest seda küsida, aga ma proovin sinu käest ka küsida, et kui me kõik need sellised miinused teeme plussideks või takistused saame nagu ületada, kas või ka planeerime kiiresti, et milline on sinu nägemus, et kas see, me saame öelda nii-öelda konkreetsemalt välja, milline on see aeg, millal esimene meretuulepark võiks nagu kerkida, et on sellist nii-öelda unistust ka sinul olemas. Aitäh. Aitäh. No jah, et ma arvan, et seda võib isegi Rene käest küsida, et ja Taavi ja Kristi käest, et ma lugesin uudistest, ma pole jõudnud seda Rene Tammisti käest küsida, aga ta ütles, et Utilitas just pani nurgakivi ühele tuulepargile ja nad pole kindlad, kuhu nad selle järgmise teevad, et eks ta siis oskab seda kirjeldada. Aga vähemalt praegu on need kuupäevad, mis siin on optimistlikult välja öeldud, on 26-27. Noh, ma ei oska öelda, et eks siis osalised saavad ise öelda, et kas selle tempoga nad jõuavad neid parke rajama hakata, aga ma arvan, et see võti selles, et need pargid tuleksid nii kiiresti kui võimalik, on ikkagi see, et see planeerimisprotsess on mõistlik. Sellest sõltub, et suured võrguühendused on olemas, sest noh, ütleme nii, et kui me rajame väga suured meretuulepargid, siis see ühendus peab minema Eestist väljapoole, seda kogust meie võrku ära ei mahuta ja noh, tulevikus 26. aastast vähemalt planeeritud, me peaks olema Mandri Euroopa võrgus, mis on väga suur võrk tegelikult, eks ju. Et eks ta sinnakanti jääb umbes sükke, jah, 4-5 aastat ma arvan, aga ma arvan, et meie ülesanne seda ambitsioonitaset tõsta, nagu armastab öelda meie kõigi poolt palavalt armastatud välisminister, nii et me töötame selle nimel, et seda ambitsioonitaset tõsta, aitäh. Leo Kunnas, palun. Hea austatud istungi juhataja, hea ettekandja. Mul on küsimus selle tabeli kohta tarbimine Eestis. Et siit loeb, et 2020 oli meil tarbimine 7,8 teravatt-tundi. Ja 21. aasta kohta meil on andmed toodang 7,3, import 7,3, eksport 4,7. Et nüüd kui paneme toodangu ja importi liidame kokku ja lahutame sealt eksporti, siis me saame 9,9 teravatt-tundi tarbimist 21. aastaks. Et ma küsiks, et millest selline järsk 2,1 teravatt-tunnine tarbimise tõus kahe aasta vahel, et kas oskate selle kohta midagi öelda, sest need numbrid näitavad 21 ja 20 nagu siin sellist vahet. Aitäh, no ma arvan, et MKM on lihtsalt oma teadmiste baasilt need numbrid, nagu ma viitasin siia pannud. Ma palusin neid spetsiaalselt need numbrid siia, et Riigikogu liikmetel oleks võimalik neid oma materjalides kasutada. Ma võin pärast üle vaadata, mis numbritele te täpselt viitate siin. Ma arvan, et ma vähemalt loodan, et nad esitasid korrektsed numbrid, kui mitte, siis parandame ära. Aitäh. Kristiina Šmigun-Vähi, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Et riigi poolt loodud universaalteenuse elektripakett on küll abiks nii kodutarbijatele kui väikeettevõtjatele, aga kas see on innustanud tarbijaid vähem elektrit tarbima, et oleksime säästlikumad? Ja kui te vaatate nüüd kogu seda olukorda praegu, et mis tulevik toob, milleks inimesed peaksid valmis olla, mida te soovitate neile, et kuidas saab iga Eestimaa inimene ka oma poolt midagi teha selleks, et hoida elektrit kokku elada säästlikumalt. Aitäh. No selles küsimuses on kaks tükki, jah, et kas universaalteenus motiveerib tarbijad käituma energiasäästlikult, et ma möönan, ja noh, ega ma nüüd ei tee etteheidet kellelegi, ma väidan lihtsalt, et universaalteenuse olemus on, ta on kiirelt nii-öelda lahendatud universaalne olukord, mis või noh, kiirelt loodud selline toetusmehanism, et ta tõepoolest seda ei tee, et ta ütleks, et tipuhetkedel on see energia kallim, noh, ainult võrgutasu on kallim, eks ju, et tipuhetkedel energia oleks kallim nii palju, et tipukoormus saaks maha ja muudel, kui koormus on madalam, oleks tarbimine suurem. Küll ma arvan, on see hinnatase ikkagi selline, mis motiveerib inimesi säästlikult käituma. Ma vähemalt tahan arvata, aga ise ta tõepoolest sellisel viisil nagu börsi hind ei käitu. Selles ma arvan, on küsimuse üdi olemas täiesti.
Aga abi puhul alati on, nagu me seda universaalteenust tehes ja siin puldis ju seda ettekandes ja seda ettevalmistades, on teatud reeglid või teatud seaduspärad, et sa kas suudad seda abi väga täpselt sihtida, väga nutikalt teha või sa tuled sellega kiiresti appi. Kui liiga hilja jõuad appi, siis ei ole selle abiga enam väga midagi teha, ükskõik kui täpselt sa sihid. Ja sellisel juhul, noh, ütleme, ma ütlesin, universaalteenus oma lahenduses vastab sellele, et me suutsime teatud tempoga selle ära lahendada ja sellisel viisil ta on lahendatud. Tuleviku suhtes ma julgen nagu mõne aasta pärast pakkuda või noh, ütleme siin jah, mõne aasta, 2-3 aasta jooksul me jõuame ilmselt selleni, kus börsilt saadav hind on ilmselt odavam kui universaalteenus ja sellisel juhul seda universaalteenus sellisel kui, noh, ma julgen öelda, et tarvitatakse juba vähe. Iga ühe enda tarbimise koha pealt ma ütleks, et ma arvan, et Eesti inimesed juba tegelikult on kõiki neid nõuandeid otsinud ja vaadanud. Noh, suures plaanis, mida meie oleme seadusandjate poole pealt noh, püüdnud nagu jõudumööda kiirendada, vestelnud vastavate agentuuride ja nii edasi, on ikkagi elamufondi ülevaatamine, soojustamine, energiatarbimise juhtimine. Need on tegelikult asjad, mis annavad sõltumatust. Noh, ütleme, me oleme ka üldiselt, see on nüüd täitevvõimu tasandilt tulnud otsuse, mis on võib-olla aidanud natukene, mitte natukene, aga päris märkimisväärselt suurtes linnades kokku hoida, küll loodusele veidi rohkem koormust teha, kasutatakse põlevkiviõli näiteks Tallinn ja nii edasi kasutab selleks kütmiseks, aga eraisikuna ma arvan eeskätt just oma elamufondi ülevaatamine, et ma olen seda ise ka erinevatel üritustel öelnud, aga meie korteriühistus käis pikk debatt, kus arutati, kas lükata välja hoovi välisvalgustus või lõpetada ära parkimismaja kaldteede kütmine. Hoovi välisvalgustus maksis eelmise aasta detsembris minu korteri kohta 2,70. Hoovimaja või parkimismaja kaldteede kütmine oli 76 eurot. Ja endiselt käis debatt kumma pidi. Ja tänaseks mulle tundub, täna meil on korteriühistu koosolek õhtul, mulle tundub, et mõistus võitis, kaldteede kütmine lõpetatakse. Lapsed saavad õues mängida ja hoiame elektrienergiat kokku, et aga selleks oli kriisi vaja, et selline mõistlik otsus teha. Ja ma möönan, et küllab ta tekitab ka ebamugavust, libedam on ja nii edasi, aga noh, ütleme nii, et siiski loodus säästu ja ressursi säästu kohalt see on mõistlik, nii et eks igaüks peab ise vaatama. Ma arvan, et võib-olla ei ole kõige parem inimese õpetada, saab lihtsalt juhatada kus. Aitäh! Aitäh! Küsimuste vastuste aeg on ühel pool, me ei jõua viimaseid küsimusi enam võtta. Ja läheme järgmise ettekande juurde. Palun Riigikogu kõnetooli OÜ Utilitas Wind juhatuse liige Rene Tammistit. Austatud istungi juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed. Venema poolt alustatud vallutussõda Ukrainas ja energiarelva kasutamine Euroopa riikide vastu on meie majandusele mõjunud laastavalt. Viinud majanduse langusesse ning toonud kaasa inflatsiooninumbrid, mida me viimati nägime 30. eest. Rahvusvahelise energiaagentuuri andmetel on 90% elektri hinnatõusust põhjustatud gaasi ja kivisöö hinnatõusust. Fossiilenergia tootjad on ainuüksi käesoleval aastal teeninud 2 triljonit dollarit erakorralist tulu. Ainuüksi tänavu maksame me majapidamiste elatustaseme languse, majanduse konkurentsivõime alanemise ja riigivõla kasvu kaudu elektri eest ülemääraselt 100 miljonid eurosid. Siia arvestusse peame lisama ka kütuste kallinemisest tuleneva hinnatõusu transpordi ja soojussektorites. Sellest olukorrast välja pääsemiseks on ainult üks tee. See on uute ja soodsamate tootmisvõimsuste rajamine, mis asendaks kallimaid, vähendaks sõltuvust importkütustest ja annaks pikaajalise kindluse ettevõtetele ning majapidamistele. Tunnustades riiki ja parlamendi saadikuid energiamajanduse korralduse seaduse eesmärgi eest 2030. aastal toota vähemalt sama palju taastuvat elektrit, kui tarvime, pole meil võimalik oodata kümnendi lõpuni. Iga viivitatud aastaga muutume ühiskonnana vaesemaks ja seetõttu tuleb meil kõigil teha endast olenev, et energiasõjast kiiresti ja võidukalt väljuda. Meil on vaja tuleviku kindlat tootmisportfelli,
mis oleks kooskõlas nii keskkonna eesmärkidega, tagaks varustuskindluse ja teeks seda kõike soodsate hindadega. Juba viidatud seaduse seletuskirjas leiti õigustatult, et suurima kasvupotentsiaaliga on tuuleenergia, mille toodang peaks nimetatud eesmärgi saavutamiseks 9-kordistuma. See eeldab tuuleenergia tootmisvõimsusi maismaale ning merele. Tuuleaukude katmiseks sobilike põlevkivi ja puiduhübriidplokkide jätku kasutamise ning olemasolevate koostootmisjaamadega oleks vastatud ka küsimus, kus saame elektrit siis, kui tuul ei puhu ja päike ei paista. Kuid seda vastust ei saa anda lõpmatuseni. Seetõttu pöörasid tänavu rohetiigri laiapõhjalise ja parimatest energeetika ekspertidest koosnevad energiateekaardi koostajad erilist tähelepanu sellele, kuidas võiks tulevikus välja näha tootmisportfell, kus amortiseeruvad hübriidplokid asendatakse järk-järgult alternatiividega. Vastuseks on kombinatsioon täiendavatest tootmisvõimsustest, salvestuslahendustest, tipuelektrijaamadest ning tarbimise juhtimise lahendustest. Tuleviku kindel elektritootmine eeldab ühe võimaliku stsenaariumi korral täiendavalt veel 100 megavatte päikesepaneele, 1000 megavatti meretuuleparke ja maismaatuuleparke koostootmispotentsiaali rakendamist. Selline tootmisportfell kataks tarbimise 95% ajast. Kui siia lisada lühiajalise salvestusena akusid, vesipumpsalvestust ja biometaanil või vesinikust toodetud metaanil töötavaid tipuelektrijaamasid, oleme suutelised elektrienergiaga ennast ka ise varustama. Kavandades neid samme terviklikumalt, suudaksime ka astuda tubli sammu edasi teiste sektorite dekarboniseerimisel. Juba viidatud biometaani tootmine tuleks meil realiseerida 1-1,2 teravõttunni ulatuses, ainuüksi sellepärast, et täita keskkonna eesmärke, et pääseda kalli CO2 kvoodi ostmisest. Ka on reservtootmisvõimsustel positiivne mõju näiteks soojusvarustuse tagamisel. Tootes rohelist elektrit vesinikust või biometaanist elektrit saame ülejääva soojuse suunata kaugkütte võrkudesse. Rohelist elektrit saaksime kasutada ka transporti elektrifiseerimiseks. Seetõttu ei peaks me kartma elektritootmisse nii-öelda üle investeerida, sest nii saame astuda julgmalt vastu muutustele energeetikas tervikuna. Soodsad energiahinnad on hea probleem, mida omada. See aitaks nii eksportivat tööstust kui ka suurendaks meie riigi atraktiivsust uutele investeeringutele. Tuleviku tootmisportfell oleks tarbijatele ligi 3 korda soodsam kui Eesti Energia poolt taotletav universaalteenuse hind. Aitaks eksportivat tööstust ja teenindussektorit kliimaneutraalsete toodete ja teenustega välisturgudel, panustaks majanduskasvu ning tööhõivesse. On selge, et tegu on märkimisväärsete investeeringutega, ent investeerimiste ei pääseks me nii või teisiti, sest igavesti põlevkivijaamadele lootma jääda ei saa. Investeeringud tuleks teha erasektori poolt, leides kõige kiiremad ja efektiivsemad viisid, kuidas lahenduste ehitamised teoks teha. Mida on aga selleks vaja? Esiteks, lühendada oluliselt planeeringuid ja loamenetlusi, et saaksime planeeringu tehtud 1-2 aastaga nagu naaberriikides. Teiseks, lüüa kord majja võrguliitumiste segapuntras ja arendada võrku hajaenergeetika vastuvõtmiseks. Ja kolmandaks, aidata hinnapõranda kaudu kaasa finantseerijate poolsete riskide maandamisele. Kolmest probleemist 2 lahendused on täna teie laual. Teie ees on teie kolleegide poolt majanduskomisjonis algatatud seaduseelnõu 696, mille muudatusettepanekute seas on lahendusi, kuidas planeeringu ja loamenetlusi lühendada. Võimaldada näiteks eriplaneeringu asukoha valikust edasiliikumist projekteerimistingimustega, lühendada menetlustähtaegasid, võimaldada planeeringute hankemenetluse ümberkorraldamist ja palju muud. Liitumiste segapuntras tuleb saada selgus. Elektrituruseadus, võrgueeskiri ja liitumistingimused ei ole kunagi olnud mõeldud skeemideks, millega planeeritakse ühiskonna poolt loodud võrguressurss. Seaduseelnõu 696 ettepanekute hulgas on need, millega kehtestatakse deposiid uutele liitujatele, kasutatud võrguressursi tasu neile, kes tootmisseadmeid valmis ei ehita,
Piiratakse liitumisel võimalusi tootmisseadme primaarenergiaallika muutmiseks ja muud. Ka peame juba täna mõtlema sellele, et vajalikud võrguinvesteeringud astuksid ühte sammu rajamisel olevate tootmisvõimsustega. Ja ma palun teilt kindlameelsust ja otsustusjulgust, et Riigikogu menetluses olevad lahendused ei jääks poolikuks. Kui me ei suuda arendustegevuses naaberriikidega sammu käia, siis me jääme paratamatult maha. Kolmest sõlmküsimusest ühele meil täna ka täit vastust ei ole. Olemasolev elektrituru mudel on hea olukordadeks, kus meil on palju juba rajatud elektrijaamasid, mis konkureerivad omavahel elektritootmise muutuvkulu alusel. Kuid see turumudel ei ole kunagi olnud mõeldud kompenseerima investeeringukulu ei tootmis ega ka salvestusseadmetel. Kõnekas on tõsiasi, et ka viimastel aastatel rajatud suuremad elektrijaamad on moel või teisel saanud investeerimiskindluse riigilt. Valitsus on otsustanud vähempakkumiste jätkamise 2024. ja 2025. aastal kokku 1 teravatt-tunni ulatuses, ent vaja oleks ka mõelda sellele, mis saab peale 2025. aastat. Meie kogemus turuosalisena näitab, et Eestit ei saa kahjuks võrrelda riikidega, kus tugeva tööstustarbimise vastu oleks võimalik turupõhiselt pikaajalisi elektriostumüügilepingut sõlmida. Meie elektritarbimine on killustatud, vastaspoolte risk kõrge ning finantseerija valmisolek riske võtta madalam. Seetõttu vajab tuleviku kindel tootmisportfell hinnapõrandat. Olgu seda siis täiendavate vähempakkumiste, turumudeli reformi või riiklike garantiide näol. Utilitas, nagu ka mitmed teised energiatootjad, on valmis olema riigile, omavalitsustele ja kodumajapidamistele kogukondadele heaks partneriks nende plaanide elluviimisel. Oleme seadnud sihiks viia oma investeeringukava ellu maksimaalses tempus. Järgmise 3 aastaga kavandame investeeringud uutesse merevee soojuspumpadesse, reovee soojuspumpadesse, 600 megavatti ulatuses tuuleparkidesse Eestis, Lätis ja Leedus ning 5 aastaga soovime valmis ehitada 1200 megavatti Saare-Liivi meretuulepargist. Lisaks kavandame investeeringuid tuulejaamade juurde rajatavatesse päikseparkidesse, jakupankadesse, aga ka vesinikulahendustesse. Ja viimases soovime olla ka tehnoloogia arendusse panustajad. Mul on väga hea meel tõdeda, et mitmed järjestikused valitsused on leidnud võimalusi riigikaitseliste piirangute leevendamiseks, võrgu tugevdamisse investeerimiseks, salvestus- ja vesinikutehnoloogiate arendamiseks. Kuid ma palun teilt enamat pingutada ühiselt selle nimel, et riik energiakriisist tugevamalt väljuks ning tuleviku kindla elektritootmisega rajada alus majandusliku heaolu kasvule, tegemata samas kompromisse varustuskindluse ja keskkonnahoiu arvelt. Aitäh! Ja nüüd küsimused. Indrek Saar, palun! Aitäh ettekande eest ja jõudu teie arendustes, mis on lõppkokkuvõttes selle huvides ju nagu ka majanduskomisjoni esimees ütles, et Eesti saaks võimalikult soodsat energiat. Aga me teame seda, et nendest tuulepargi arendusest, eriti nendest mahtudest, mis juba arendajatel meeles mõlkumes ja mida otsapidi juba arendatakse, on Eestisse võimalik tekitada mahtu, mis ületab mitmekordselt tegelikult pingile hetkel meie tarbimise. Ja praeguse teadmise järgi ei õnnestu ka nii palju ühendusi tekitada, et seda ka üle maailma laiali vedada. Ja alternatiivine siis nähakse vesiniku tootmist. Kas te oleksite nii hea ja kiirendaksite meile natukene seda teadmist, mis tänasel päeval on selle vesiniku tootmise koha pealt, et mis ajaperspektiivis sinna maani võidakse jõuda ja milline tuleb siis omakorda selle vesiniku hind võrreldes teiste energiakandjate hinnaga? Aitäh! Väga hea küsimus. Ja tõesti, vesiniku valdkonnale nähakse tulevikus väga suurt perspektiivi. Euroopa komisjon on seotnud eesmärgiks Euroopa siseselt aastal 2030 toota 10 miljonit tonni vesiniku ja samuti seadnud ka sihid näiteks siis elektrolyüserite võimsuse osas, mille abil siis veest elektrienergia abil vesiniku toodetakse.
Ja need eesmärgid on kahtlemata väga ambitsioonikad, kuid arvestades seda vajadust, mis meil on ka Euroopas tööstussektori või pikama transporti valdkonna dekarboniseerimisel, siis on need lahendused kahtlemata vajalikud. Eesti on astumas tublisid samme selles valdkonnas, nii rajab Utilitas esimese elektrolüüseri Tallinnasse, samuti kaks vesiniku tanklat koos siis sõidukipargiga ja seda siis riigipoolse meetme toel, kuhu siis erinevad turuosalised said teha omapoolseid pakkumisi oma lahendustele. Ja samuti on kohe-kohe väljakulutamisel eelmise valitsuse poolt algatatud ja praeguse valitsuse eestvedamisel uus meede 50 miljoni eurose mahuga selleks, et siis neid vesiniku pilootlahendusi turule veelgi enam tuua. Ja ma olen üsna positiivne, et ka seal me näeme huvitavaid lahendusi, kuidas vesiniku rohkem kasutusele võtta. Aga tõesti, vesiniku energeetikas on omad väljakutsed, täna kindlasti ei ole vesiniku tootmise tehnoloogia tootmismahud sellised, et neid suuri eesmärke täita. Selleks on vaja nagu ka akude valdkonnas rajada sellised gigatehaseid, mis uusi elektrolüüsereid toodaksid. Me oleme selles mõttes üsna sarnases olukorras vesiniku valdkonnas, nagu akuvaldkond oli 10 aastat tagasi. Ehk need tootmisvõimsused tuleb alles rajada. Eestis on ka ettevõtteid, kes seda soovivad teha. Näiteks Stargate Hydrogen on üks selline, mis siis üritab vähendada või üldse mitte kasutada haruldasi metalle oma elektrolüüserite töös ja seda üsna edukalt ja soovib ka siis rajada gigavatt tehase Eestisse. Et me oleme sammu astumas teiste riikidega, kes selles valdkonnas soovivad tehnoloogia arendusega tegeleda. Ja mis puudutab vesiniku hinnaväljakutset, siis vesiniku puhul on iseloomulik, et seal on olulised kaod siis vesiniku konverteerimise, olgu siis merevee või siis vee, veest elektrolüüsiraabil vesiniku tootmisel ja tagasi pööramisel ja seda just soojusenergiana. Ehk kui me vaatame tulevikku, siis kindlasti me peaksime mõtlema siis sektorite vahelisele suuremale sidustamisele. Ehk kuidas siis see soojusenergia, mis siis jääb üle näiteks vesiniku tootmisest, kasutada ära kaugküttes ja samuti siis mõtleme ka selle peale, et kuidas siis tõhusemalt soojus- ja transportisektoreid elektrifitseerida. Et me peaksime vaatama rohkem neid sektoreid koos, elektrit, soojust ja transporti. Ja võib-olla see oleks ka siis üks soovitus tulevikuks, et meil on küll seatud ambitsioonikas eesmärk 2030. aastaks elektrivaldkonnas, aga me peaksime neid sektoreid vaatama rohkem koos. Peeter Ernits, palun. Hea juhataja ja ettekandja. Viimased paar nädalat ma huviga jälgisin, kuidas Euroopa Liit ja meie üritame paja ühes servas paksemalt suppi keeta. Ma räägin maailma sellest kliimakonverentsist Sharmel Sheikhist. Aga teilt ma küsin ühe lihtsa küsimuse. Et Eesti on juba aasta otsa hoidnud oma kindlates kätes Euroopa ja ka nii-öelda inflatsioonirekordit. Ja prognooside järgi ka jätkub see järgmisel ja ülejärgmisel aastal. Aga ja kuna energia on väga oluline selles potis, siis ma tahaks teie hinnangut, miks Eestil on see õnnestunud, samas kui Euroopas on palju riike, ka väljapool Euroopa Liitu, on suuri väikseid ja ka teistel on õnnestunud seda vältida liidripositsiooni, kuigi asjad on veidi 6 kuud muutunud, aga Eestil on kindlalt see käes. Miks? Aitäh! Tõesti, inflatsiooninumbrid on
väga märkimisväärselt kõikjal Euroopas, sealhulgas ka Eestis. Ja oluline sisend selles on kahtlemata energiasisend. Nagu ma juba viitasin, siis rahvusvaheline energiaagentuur hindab, et suur osa sellest hinnatõusust on seotud maagaasi ja kivisöe hinnatõusuga. Lihtsalt meie elektrituru mudel toimib selliselt, et erinevad elektrijaamad konkureerivad seal muutuv kulude põhjal ja viimane tulija, milleks tavaliselt on siis gaasijaam, viib ka selle hinna kõrgeks. Ja võib-olla üks seletus sellele on see, et me ei ole rajanud viimastel aastatel piisavalt uusi soodsamaid elektritootmisvõimsusi, mis siis aitaks meid sellel ajal, kui meil on vaja seda soodsamat tootmist. Üle 10 aasta on Utilitas esimene ettevõte, kes rajab kaasaegset moodsat suuremat tuuleparki Eesti. Loodetavasti see järgmine dekaad tuleb selline, kus neid tootmisvõimsusi tuleb juurde. Ma näen, et riik on astumas samme, omavalitsused, kogukonnad on ilmutanud valmisolekut ja ma kahtlemata tänan nende sammudest, mis siis on ka loonud neid raamtingimusi. Aga kindlasti ka ettevõtjate poolne tegevus on väga oluline selleks, et siis need tootmisvõimsused tuleksid, sest neid lõpuks rajavad ettevõtted. Nii et minu lootus on see, et me ühiselt pingutame ja leiame need viisid, kuidas uusi tootmisvõimsusi turule tuua ja see läbi siis panna ka surve alla energiahinnad ja võimaldada meil tarbijatele soodsamaid energialahendusi tarbida. Kalvi Kõva, palun. Aitüma, hea Riigu aseesimees ja ettekandja. Nagu komisjoni esimees Kristjan Mihla ütles, et tänase selle riikliku tähtsa küsimuse arutelu on siin selleks, et natuke siia Riigu saali tuua seda teadmist rohkem, seda debatti ja teie ettekanne seda tegi, et sain mõne nüansi pealt targemaks küll. Aga minu küsimus on selline, et te ütlesite, et teie ettevõte rajab võimsusi meie lähiriikides, Lätis, Leedus, ja te ütlesite ka omas kõnes, et me peame tegema samamoodi vähemalt nagu meie lähiriigid ühte koma teist asja. No mina arvan, et me peaksime tegema paremini kui meie lähiriigid. Et võib-olla sa mõne sõnaga selgitad, mis siis meie need sellet lähiriigid, kellega me ühiselt turul oleme, teevad asju täna paremini. Ja no sellest me kuulsime, et veel paremini teha, mida meie peame tegema juba, aga mis need lähiriigid siis täpsemalt teevad, et seda sektorit rohkem arendada? Aitäh. Aitäh, hea küsija. Tõepoolest, meie naaberriigid või lähiriigid on peale siis Venemaa agressorsõja algust Ukrainas astunud omapoolseid samme selleks, et uusi tootmisvõimsusi turule tuua, et sellest energiasõjast võidukalt väljuda. Ja nii on töötatud mõne kuuga välja näiteks Lätis ja Leedus regulatsioonide muudatusi, kuidas siis oleks võimalik planeeringu ja loamenetlusi kiirendada. Need menetleti ka väga kiiresti riikide parlamentides ära ja nüüdseks on nad valdavalt ka juba jõustatud. Ja need võimaldavad väga lühikese perioodi jooksul aasta kahega siis kogu sellest planeeringute ja loamenetluste kadalipust oma arendusega väljuda ja jõuda siis projektiga ehitusfaasi. Samamoodi on nad adresseerinud ka küsimusi, mis on seotud võrguressursiga, sest ka seal tekisid olukorrad, kus erinevad turuosalised esitasid väga palju liitumistaotlusi selleks, et siis võrguressurss oma projektidele nii-öelda ära broneerida. Ja seal leiti need lahendused, kuidas siis tekitada prioriteetsus nendele projektidele, mida siis tõesti soovitakse rajada. Ja ka riik andis omad eelistused ja tähtajad, kui kiiresti need tootmisvõimsused tuleks valmis ehitada. Nii et kokkuvõttes on üsna kiiresti suudetud reageerida ja minu palve teile oleks ka
reageerida kiiresti ja võrdsustada või siis muuta need tingimused veelgi paremaks, nagu hea küsija viitas. Aitäh! Priit Sibul, palun! Aitäh, austatud aseesimees! Esmalt tahan ma tänada teid ja loomulikult ka Riigikogu majanduskomisjoni esimees Kristen Michalit selle teema muljetavaldavalt sorava valdamise eest. Ta munas minu küsimus ära vastates Kristiinale nii pikalt, et ma ise ei saanud teda tänada. Aga teile on mul lihtne küsimus, et te räägite, et eks ju see võrk peaks olema aja ja te ise ettevõttega planeerite suuri arendusi. Mul on küsimus, et ma ka nii-öelda väike tarbin on, ma arvan, minusugused, ma ei taha rääkida endast, vaid neid on Eestis mitte isegi sadu, vaid tuhandeid, eks ju. Et väikse pargi, nii-öelda elektrilevi tegi pakkumise, tahavad seal projekti läbi viia, mingit projekti läbi viia seal minu maa peal ja väikset rahva osta ja küsisid 6500, et siis saangi kahe aasta pärast endale väikse pargi püsti panna 15 kilovatti eest. Teie tahate ka kiirustada toimetada, et mul on küsimus, et kas mul tasub Hiinast või hiinlastele raha saata, et paneele osta ja siis mõne aja pärast elektrit toota, kas mul on võimalik seda müüa ka, kui teie oma pargid valmis saate, tõenäoliselt 2033. aasta juulis on suvel on see miinuses seind või nullis vähemalt. Aitäh! Aitäh, hea küsimuse eest! No, mina arvan, et oma tarbimise vastu on kindlasti mõistlik tootmist omada ja seda kõikidel tarbijatel. See annab võimaluse siis nendel aegadel, kus sul endal tarbimine on, siis seda oma tootmisseadmetega katta. Ja kindlasti need, kes on need sammud tänaseks teinud, päikesepaneelide puhul ka tundsid selle suvel rahuldust sellest investeeringust, võimaldades neil see läbi siis toota enda jaoks soodsat elektrit ja ülejäägi ka võrku anda. Ja sama otsuse olen teinud ka mina juba 7 aasta eest ja olen selle otsusega väga rahul. Väikese paneele saab osta lisaks Hiinale ka Euroopast, on väga häid tootjaid ja konkurentsivõimeliste hindadega. Ja mina igal juhul soovitan seda sammu astuda. See on tulevikus ka võiksid muutuda soodsamaks salvestusseadmet, et siis on võimalik ka tegelikult seda elektrienergiat, mida enda tarbeks toodate, ka salvestada, tarbida siis nendel tundidel, kui päikest enam ei ole. Ja selle läbi siis tagada endale selline nii-öelda varustuskindel lahendus. Nii et minu soovitus kindlasti on seda samm astuda. Riho Breivel, palun! Lugupeetud juhataja ja esineja! Tootmisvõimsuste rajamine on suur asi ja see on perspektiiv ja midagi pole teha, me peame seda tegema. Aga mind on murelikuks üks asi, ma olen nüüd jälginud kogu neid arenguid ja ma näen, et ülekandeliinide probleemid hakkavad meil tekkima, et see on täpselt sama, et ülekandeliine võimsaid teha sinna, kus tegelikult praegu neid veel ei ole. See tähendab kogu see maade küsimus, võõrandamise küsimus, kogu see protsess ja mul vahel jääb selline tunne, et meil Eestis ei olegi võimalik neid võimsaid ülekandeliine enam rajada. See tähendab seda, et tootmisvõimsuste rajamine jääb meil lõpuks ülekandeliinide taha toppama. See on üks küsimus. Ja teine on see, et Ida-Virumaalt pärilid ise ja meil tehti siin 10 aastat tagasi Kiiklasse kaevanduse vette peale ühesõnaga muundamisjaam, millega toodetakse sooja. Kas see neid asju on edasi mõeldud? Aitäh, hea küsija! Kindlasti, mis puudutab ülekande liinid läbilaske võimet ja nende investeeringute vajalikus, sellele saab detailisemalt vastata Taavi Veskimägi, Eleningi juhatuse esimees. Aga kahtlemata on meil vaja teha investeeringud võrgu tugevdamisse. Need investeeringud on ka Eleringi pikaajalises kavas sees. Ja mõnikord on küsimus ka selles, et kuidas neid investeeringuid ajastatakse. Et meie soovitus arendajate tootjatena, elektrijaamade opereerijatena on see, et pidades silmas siis neid tulevasi eesmärke tuleks ka siis
võrguressurssi planeerida selliselt, et oleks võimalik neid tootmisvõimsusi liita. Et meie ise kasutame palju kaabelliinide lahendusi selleks, et siis võimalike häiringuid minimiseerida, aga kahtlemata on vajalikud ka investeeringud õhuliinidesse ja siin tuleb leida need kokkuleppe kohad kohalike elanike, maaomanike kogukondadega, et need investeeringud sünniksid. Ja mida ma võin enda kogemusest tõdeda on see, et valmisolek selliseid kokkuleppeid sõlmida on kasvanud peale süvenevat energiakriisi ja pigem me oleme näinud sellist head koostööd ja soovi tegelikult ka probleeme lahendada. Mis puudutab nüüd soojuspumpade lahendustesse, siis mainisin ka oma ettekandes, et Utilitas kavandab Tallinnasse suuremahulisi investeeringuid merevee ja reovee soojuspumpadesse. Need investeeringud on vajalikud selleks, et vähendada meie sõltuvust maagaasist ja me oleme kavandanud need investeeringud järgmise 3 aasta jooksul realiseeruma. Ja kahtlemata ka teised soojustootjad sellised investeeringuid üle-eestiliselt on kavandamas nii soojuspumpades, salvestusseadmetesse, detsembris hakkab Tartus tööle esimene suuremahulisem soojussalvesti ja see võimaldab näiteks ülejäävad soodsad taastuvelektrit salvestada siis aegadeks siis soojus salvestisse, kus siis on seda tippude katmiseks vaja ja see läbi vähendada jällegi maagaasi tarbimist. Et tulevikus kindlasti seda sektorite vahelist sidusust on rohkem soojusvõrkudes jääksoojuse kasutamist, salvestite kasutamist, erinevate tootmisseadmete integreerimist ja ka kaugkütte võrk täna enam ammu ei ole kaugkütte katlama ja soojad orustik, vaid see on nutikalt kavandatud võrk, mis on võimeline integreerima erinevaid soojusallikaid, neid tarvijatane viima ja kindlasti see kompleksus tulevikus suureneb veelgi. Ja sama tegelikult selline sektorite vaheline sidumine on oluline ka siis transpordi ja elektrimajanduses. Aitäh! Aitäh! Antud ettekande juurde ette nähtud küsimuste vastuste aeg sai läbi. Ma ei saa rohkem küsimusi võtta. Aitäh! Aitäh ettekandjale ja läheme oma 3. ettekande juurde. Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi. Ettekanne 15 minutit, küsimused vastused 20 minutit. Kes kõige kiiremini vajutab praegu, saab tõenäoliselt löögile pärast. Hea Riigikogu juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, mul on hea meel siin Riigikogu ees täna seista ja rääkida Eesti elektrisüsteemi arenguplaanidest, et kuigi siin viimastel aastatel on olnud väljakutseid Eesti energiasüsteemi arendamisel erinevaid alates elektrijaamade kütusega varustamise küsimustest kuni infrastruktuuri kaitsmise küsimusteni rünnakute vastu, siis täna majanduskomisjon palus rääkida eelkõige just elektrivõrgu arengust. Kui me räägime Eesti elektrivõrgu arengust, siis võiks kokku võtta, et Eesti elektrivõrgu arengut on viimasel kümnendil suuresti suunanud 4 põhilist eesmärki. Kõige olulisem loomulikult on olnud varustuskindluse tagamisel siis see, et Vabariigi valitsus on seadnud eesmärgiks koos teiste Balti riikide ja Euroopa komisjoniga 2025 aasta lõpuks Balti riigid sünkroniseerida Mandri-Euroopa elektrisüsteemiga. See tähendab väga põhimõttelisi muutusi nii elektrivõrgu kui elektrisüsteemi osas, mis siis tähendab seda, et Elering on cirka 350 miljoni euro eest investeerinud ja investeerimas elektrisüsteemi arengusse.
ja see on selline korraline tegevus, aga loomulikult siin kõrval on siis ka veel tegevused, mis on seotud siis sellega, et olla valmis kiireks erakorraliseks eraldumiseks Venemaa elektrisüsteemist, kui meid siis peaks välja lülitama Venemaa osapool ette teatamata. Siis teine oluline eesmärk võrgu arengul on olnud, et tagada varustuskindlus kliimaneutraalsel moel, ehk et 2030 Vabariigi Valitsuse eesmärk tagada tarbimine siis 100%-liselt ja just siin bilansilises mõttes aastases vaates taastuvenergia tootmisega, et elektrivõrk sellist tootmise, tarbimise, salvestamise tasakaalu tagaks. Kolmas eesmärk on siis seotud varustuskindluse tõstmisega tarbijatele, ehk et siis eelkõige asendusinvesteeringutega meie keelis ehk riskipõhiselt me siis hindame, et kus on võrk amortiseerunud, kus tuleb võrku välja vahetada, kus tuleb seadmeid vahetada uute ja töökindlamate vastu. Ja neljas ja võib-olla mitte niivõrd tugevalt läbi kõlanud, aga ma arvan üha enam ka selle tänase arutelu vaates oluliseks muutuv küsimus, et kui me seni oleme elektrivõrku vaadanud eelkõige, kuidas tagada Eesti tarbijatele varustuskindlus kliimaneutraalsel moel, siis juba rohkem tuleb küsimus alla ka see, et kuidas elektritootmine võiks Eesti majandusarengut toetada. Sest väga selgelt tuleb jagada siin elektrivõrgu areng kaheks. Üks on see, mis meie enda Eesti tarbijate varustuskindluse jaoks on vajalik ja teine osa see tootmine, mis siis on laiemalt majandusarengu vaates vajalik, et me saaksime näiteks oma merealasid võtta aktiivselt majandustegevusse elektritootmise läbi kasutusse. Aga esmalt siis kõiki neid nelja punkti vähem või rohkem vaadates kõigepealt sünkroniseerimisega seonduvad võrgu arengud ja ka minu presentatsioon on seal tõenäoliselt seal taga kenasti kõigile kättesaadav ja välja printitud ka siin ekraanil ei ole, et kes tahab neid numbreid ja kaarte näha, et kindlasti on neid lihtsam vast paperil näha, kui et ma kõike seda saan siin suusõnaliselt üle rääkida. Aga kokkuvõte on see, et kui me räägime sünkroniseerimisest, siis ilmselgelt sünkroniseerimise raames me olulisel määral Eesti 330 kilovolti ringvõrku tugevdame. Me oleme valmis ehitanud Arku Lihula Sindi, Kilingi Nõmme Riia liini, mis on sünkroniseerimiseks ääretult oluline, aga mitte ainult sünkroniseerimiseks, vaid see võimaldab ka Lääne-Eestis ja saartel võtta kuskil 300 megavatti täiendavat taastuvelektri tootmist. Võrku on töös need liinid, mis tulevad üle Narva, Tartu, Valga ja Valmiera suunal. Osa on valmis, osa mitte, sünkroonkompensaatorid, erinevad energiaturud, et just kiirete reservide võimekust Eesti ja Baltikumis olevat elektrijaamade põhiselt pakkuda. Ehk et väga palju on töös, väga palju on tehtud, aga mis on kõige olulisem võib-olla nagu meeles pidada kokkuvõttena on kindlasti see, et kui siin on ka räägitud sellisest kiirendatud sünkroniseerimisest, siis ilmselgelt võrgu võimekus suureneb järk-järgult. Me oleme täna paremini valmis kui eile ja homme paremini valmis kui täna. Osa investeeringuid on veel tegemata, ehk kui me tahame võrgu poolt vaadates enda elektrisüsteemi sünkroniseerida kiiremini kui plaanitud 2025 aasta lõpp, siis see tähendab seda, et kas me peame võtma suuremaid riske tarbijate varustuskindluse tagamisel või me peame olema valmis aksepteerima suuremaid kulusid. See aga ei tähenda seda, et me nii-öelda teise tegevus teljena ei tegeleks siis sellega, et olla igal hetkel valmis saama hakkama Balti riikide erakorralise eraldumisega Venemaa elektrisüsteemist. Teiseks siis varustuskindlus kliimaneutraalsel moel ja siit kindlasti selline peamine sõnum, mida ma tahaksin, et siin Riigikogus jääks kõlama, on see, et põhivõrgu võimekus ei ole Eesti elektrivarustuse tagamisel 2030 aastal kliimaneutraalsel moel takistuseks. Ja siin kindlasti ma veel kord
soovitaksin Riigikogu liikmetel ka võib-olla vaadata neid slaide, mis on laiali jagatud. Ehk et ma proovisin tuua välja siis selle tehnilise võimekuse ülevaate, et kuidas 2030 on võimalik juba täna võrgulepinguga kaetud tootmisseadmetega või siis liitumislepingu liitumislepinguga kaetud või liitumislepingu sõlminud tootjate poolt plaanitud tootmisseadmetega toota nii palju taastuvallikatest elektrit, et see kataks aastases vaates Eesti elektritarbimise. Ja see siit kindlasti nüüd oluline sõnum, mis siin ka juba varasemalt on kõlanud, aga mida ma tahan ka siin ise võrgu poolt üle rõhutada, on see, et hästi oluline, et see nii juhtuks, on see, et kõik need, kes on võrguressursi broneerinud, siis ka need tootmisseadmed, mida nad plaanivad ehitada, ka valmis ehitaks. Et täna on meil kuskil võrgus ja hästi võib-olla oluline on siin, mis kipub võib-olla sellises avalikus arutelus vahete vahel sassi minema, on võimsus ja energia, et räägitakse läbi segi võimsusest ja energiast. Täna on siis pilt umbes selline, kui me räägime taastuvallikatest, et meil on üldse kasutatavat võimsust kuskil Eestis 2350 megavatti, sellest taastuv allikate põhist tootmisvõimsust on kuskil 900 megavatti ja see 900 megavatti võiks 2030 perspektiivis toota kuskil 2,7 teravattundi aastas elektrit. Liitumislepinguga juba kaetud potentsiaal on 1,8 megavatti taastuv, 1,8 gigavatti taastuvenergiat, mis oleks suuteline tootma 3,1 teravattundi. Võttes siis nii-öelda keskmisid nii tuule kui päikese kui kasutustegureid. Ja kui sinna juurde lisada, siis ainuüksi 1 gigavatt meretuult, siis kui me näeme, et Eesti selline 2030 elektritarbimine, siseriiklik elektritarbimine võiks olla kuskil 9-9,5 teravatt tundi, siis sellise täna võrgulepingu või liitumislepinguga kaetud tootmisseadmetega on võimalik toota kuskil 10-10,5 teravatt tundi. Ehk et me näeme, et täna juba see võrguresurss, mis on broneeritud tootmisseadmete poolt, on piisav selleks, et tagada Eesti enda elektritarbimine taastuvenergiat allikate põhiselt. Oluline on see, et nad ehitataks valmis. Ja siin kindlasti üks niisugune ääremärkus, mis tuleb ja võib-olla mida saame ilisemas arutelus täpsemalt käsitleda, on see, et muidugi me peame mõistma, et ega teiste riikide plaanid on täpselt samasugused. Soome 2030 kuskil 36 gigavatti taastub allikate põhist elektritootmist, Leedu 7,7 gigavatti, Läti 1 gigavatt, ehk et see energia peab siia võrku mahtuma ka ära. Et see ei ole nii, et me planeerime enda elektritootmist ja usume, et kõik see ülejääk, mis tekib, et see on nüüd must auk, mis läheb kas siis Soome poole läbi Estlinkide või läbi Läti poole läbi vahelduvoolu ühenduste. Et see on üks üle-euroopaline elektrivõrk, elektriturg ja ilmselgelt need tootmisseadmed, mis võrku tulevad, peavad olema konkurentsivõimelised. Ehk küsimus on see, et kui paljudele elektritootmise võimekustele on turgu tulevikus, et need investeeringud tehtaks ja need tootmisseadmed turule tuleksid. Ja kokkuvõttes, et nad siis tõesti turule tuleksid, et ma ka mõtlesin, et mis siis võrguettevõtja poolt võiksid olla need sellised sõnumid, et kuidas taastuvenergia põhis tootmisvõimsust saada võrku, et need projektid, mis juba on laual ja ma ei räägigi nendest projektidest, mida veel tahetakse teha, sest ilmselgelt, kui meil on täna laual umbes 12 gigavatti,
Ja ma tuletan meelde, et Eesti enda tiputarbimine, kõige aegade tiputarbimine on kuskil 1,6 gigavatti. 1,6 Eesti kõige aegade tiputarbimine, 12 gigavatti tootmisseadmed, mida tahetakse Eesti võrku panna. Siis ilmselge, et no, see ei mahu kõik siia võrku. Isegi kui me, ütleme, need lamad liinid näiteks, mida me... mis lähevad Narva pooleks, oles on suur liinikoridor, me peaksime 4 niukest koridori sinna üksteise kõrvale panema, et kõik see potentsiaalne energia ajada võrgust läbi. Et oluline on realiseerida see tänane võimekus. Mis tähendab seda, et üks ettepanek, mille me oleme teinud, on, et rakendada täiendavat tasu 2 aasta möödumisel liitumispunkti väljaehitamisest, et võtta see võrguressurss kui avalik hüve kasutusse. Me ise teeme selle aastal veel ettepaneku regulaatorile tekitada võimsuspõhine võrgutariif, mis peaks soodustama just salvestusseadmete võrkutulekut. Kindlasti on oluline, et oleks ühine põhi- ja jaotusvõrgu arengukava. Meie ettepanek on olnud ka see, et toetamaks ja kiirendamaks menetlust just ajatootmise arengule, et kuni 200 kilovattiste mikro- ja väiketootjate liitumine elektrivõrguga sotsialiseerida, et mitte sisuliselt me ei tee kõiki neid võrguarvatusi eelnevalt ära, et mis hetkel, kus, mis liin üle koormub, vaid me teeme neid ex post, siis kui tõesti tekivad probleemid võrgus, siis ka need võrguarendused teeme. See lihtsalt tähendab seda, et regulaator peab aksepteerima neid võrgu tugevdusi võrgu ettevõtjate reguleeritud varabaasi osana, mida ta täna ei tee, kuna täna on võrgu ettevõtja kohustus arendada võrku lähtuvalt tarbija poolsetest võrgulepingu võimsustest. Tootja liitumine on tootja enda kulude põhine. Ja kindlasti ka siin kõlanud merealade täiendav kasutusse võtte, et nii nagu minu ettekande toodud numbrid näitasid, et varustuskindlus 2030 vaates on võimalik kliimaneutraalselt tagada. Kui me tahame siit edasi minna ja me tahame näha, et ka majandusarengu jaoks on vajalik ja võimalik elektritootmist Eestis suurendada, siis tuleks ka selline kohustus põhivõrgu ettevõtjale anda elektrituru seadusega, et arendage võrku ette. See on ühiskonna poolt aksepteeritav, ühiskond aksepteerib, et see sotsialiseeritakse läbi võrgutasu kõigile meile ja loomulikult me oleme suutelised selliseid ülesandeid täitma, me oskame elektrivõrku ehitada, aga selline ülesanne tuleb meile siis panna väga konkreetselt, näiteks Leedus ongi nii tehtud ja siis ka tagada vastav finanseerimine läbi võrgutasu. Aitäh! Aitäh! Nüüd küsimused. Priit Sibul, palun! Austatud aseesimees ja ettekandja, teie eelkõnele rääkis ja soovis parlamendisaadikutele meelekindlust ühe eelnõu menetlemisel ja ma arvan, seda meelekindlust siin jagub nii nimetatud eelnõu kui teiste puhul. Mul on küsimus ka komisjoni esim poolt viidatud selle nii nimetatud fantoomliitumiste kontekstis ja te ka oma ettekandes korduvalt rõhutasite, et need võimsused saaksid välja ehitatud. Et mingid projektid, mis on käiva läinud, eks ju, seal ka nii-öelda ju erinevad osapooled kurdavad, et tegelikult Elering annab nii-öelda võimulusi liituda alles 2025-2027 ja nii-öelda planeeringud on pikad ja sed, et äkki te seletaksite veel korra lahti ja noh, ma ütlen, on ka veel jutud nendest nii-öelda võimsustest, mis pärinevad meil võrgus kusagilt nõukogude ajast mingite gaasijaamade asjade näol, mis ammu ei toimi või ka Eesti Energia võimsused, mis on sisuliselt likvideeritud, et milline see ressurss tänasel võrgus on? Aitäh! Aitäh! Eesti elektrivõrk on suures plaanis ehitatud selliselt, et ta on suuteline edasi-tagasi transportima kuskil 3,5 gigavatt. Kui üle 3,5 gigavatti tahta minna, siis see tähendab võrgu massiivselt, mitte ühe või teise liini ümberehitamist, vaid sisuliselt massiivselt võrgu ümberehitamist. Mis täna broneeritud ressurss ongi see, et me oleme kuskil, nagu juba öeldud, meil on täna kasutatavat võimsust kuskil 2350 megavatti, ehk siis ütleme 2,4 giga võrgulepinguid kokku ongi kuskil 3,5 giga. Ehk siis
nagu austatud küsija näeb, et meil on kuskil ühe gigavõrra võrgu ressurssi broneeritud, mida täna olemasolevad tootmisseadmed tegelikult ei kasuta, mis ongi see ajalooline pärand. Siis on meil kuskil 1,1 giga nii-öelda neid välja ehitatud liitumislahtreid, mida ei ole kasutusse võetud eelkõige siis Virumaal lähtuvalt teadaolevast või osaliselt lahendatud radari küsimusest. Me näeme, et sellest kuskil 0,6 gigavatti on nüüd võimalik võtta tänu sellele kompensatsiooniradarile kasutusse. Eks see tuleb nüüd tõenäoliselt turule, see tuleb kasutusse, seda on võimalik hakata arendama. Ja siis ongi sirka kuskil 2 giga neid tootmisvõimsusi, mis tahavad, ja see ei ole kuidagi merd veel ei käsitle, eks ole, see on puhas maismaa, mis on juba täna liitumislepingus, millele me kuskil ühe gigavatti ulatuses juba ehitamegi välja liini tugevdusi, lahtreid. Et sisuliselt see on nii-öelda mõistlik võrguressurss juba nende võrgulepingus, liitumislepingus olevate tootjate poolt on ära kasutatud. Mis tähendabki seda, et kui sa oledki see 12 000 plus megavatti põhine liituja, siis ilmselgelt see tähendabki seda, et see liitumistasu ongi ebamõistlik, sest on vaja pool Eesti elektrisüsteemi ümber ehitada, et sa saaksid oma võimsusega tulla võrku. Nii et see toob mind lihtsalt selle sama mõtte juurde, et kui me tahame minna sellest võrgu arengust, mis on vajalik Eesti tarbijate elektrivarustuse taastuvenergia põhiseks tagamiseks edasi, mis on minu hinnangul juba täna võrgus olemas, siis see tähendabki hoopis teissuguseid põhimõtteid ja siis ongi küsimus, et kas me sotsialiseerime mingit võrgu arengut ette ja see tuleb eelkõige siis merealade kasutusele võtmisel teemaks või me siis jätame selle puhtalt nii-öelda tootjate mureks, mis suure tõenäosuga tähendab seda, et neid ei võeta kunagi sellisel kujul kasutusse. Ja võib-olla viimane mõte, miks ma ka selle Läti ja Soome ja Leedu näitasin ja nende taastuvenergia võimsuste arendamisel tõin kõrvale, oli see, et ilmselgelt see tarbimine siin regioonis ei võimalda seda kõike planeeritavat tootmis ja võrku mahtuda, ära mahutada, mis see tähendabki seda, et nende riikide üleriigi piirilised ühendused on ääretult olulised, et taastuvenergiat Eestis suuremahuliselt saab arendada ainult siis, kui meil on tugevad ülepiirilised ühendused kontinentaal Euroopa suunas, kus on suured tarbimiskeskused, eelkõige Saksama. Ja selles mõttes ka see Marienbergi deklaratsioon on väga-väga hea ja Saksamaa on esimest korda näidanud selget huvi siis Ida-Läänemere alad, meretuulealade osas, et asendada osaliselt siis seda energiat, mida nad ennem kasutasid gaasinäol, selle tuulega, mida võiks Ida-Läänemere alal toota Eestist kuni Saksamaani välja. Aitäh! Kalle Grünthal, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud ettekandja. On üks väike ettevõtja, kes oli sõlminud Eleringiga elektrimüümislepingu 32 kilovatti. Ja kuna ütleme, et kevadisel suurvee ajal need lavad pöörlesid seal natukene kiiremini ja ähvardati seal lepingu rikkumise pärast leping üles öelda, siis esitas ta taotluse suurendada siis lepingut 3 kilovatti võrra. Ja vastus tuli Eleringilt see, et selle eest küsitakse 24,7 miljonit eurot pluss käibemaks. Kuna Eleringi allub Riina Sikkutile, siis ma olen alates septembrikuus kuni tänase päevan ajanud teda taga ja ma ei saa teda kätte ja ta ei anna mulle vastuseid, et miks, milles see kujuneb, et kui ta mind näeb, paneb jooksu juba. Ja eeldades, et tau mees, et olge hea, öelge mulle, kas on võimalik, et te lubate juhina, et see vastus detailse arvestusega tuleb järgmise nädala jooksul ära, sest see on teie vastutus alas ja ma ei eeldagi, et oskate praegu vastata. Aitäh! Ma
pigem ikkagi arvan, et küllab see on elektrilevivõrguga liitunud, mitte Eleringi võrguga liidetud elektrijaam. Et ma usun, et nii väike elektrijaam vaevalt, et on põhivõrguga liidetud, et küllab ta ikkagi on elektrilevivõrguga liidetud elektrijaam. Ma arvan, et ja nüüd me jõuamegi selles mõttes selle sama küsimuseni, mida ma siin mitmeid kordi eelnevalt ka adresseerisin. Ehk et loomulikult iga täiendav, olgu ta siis juhe on täpselt nii jäme, kui ta paras jook on ja sealt rohkem energiat läbi ei lähe. Kui selleks on vaja suurendada teatud liinide kabariite, siis ilmselgelt need investeeringud tulebki teha selleks, et need kabariite suurendada. Aitäh. Protseduuriline, Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, aga ma küsisin ikkagi küsimust, et kas ta on võim vastama, aga ma eeldan seda, et ma saadan siis spetsiaalse kirja teile, kus on see pakkumine välja toodud ja siis te vastate ma nädala jooksul. Aitäh. Heiki Hepner, palun. Suur tänu, hea istungi juhataja. Hea ettekandja. Teie nüüd... Noh, jutust tuli välja, et tegelikult meil on see võimekus liinide näol, just Eleringi liinide näol just sisuliselt olemas, kui me siin ka lõime kokku praegust nii selle tootmisvõimsuse ja sealt jäi veel ka praegust vist 1,1 gigavatti isegi veel üle. Ja vaadates ka neid materjale, mis siin slaiditena on, et kus te just selle põhivõrgu teemat avate ja ka seda merealade potentsiaali käsitlete, seitsmes slaid, et kas sellest võiks nagu tegelikult lugeda välja seda, et meil ei olekski vaja merealasid praegust tuulikud sinna panna, et sisuliselt on Eesti vajadused kaetud ka maisma järgi ja investeeringud ei olekski vaja teha merealade ühendamiseks. Aitäh. Aitäh. Selles tabelis on võetud 1 gigavatti ulatuses meretuult arvesse, et tagada varustuskindlus kliimaneutraalsel moel. Mis on siin oluline? Jaa, selles ulatuses meretuult, mis on vajalik Eesti enda varustuskindluse tagamiseks, on võimalik tuua võrku radiaalühendustega Kilingi Nõmme, Sindi, Lihula alajaamadesse. Selleks ei ole vaja hakata ehitama suurt merevõrku väga keerulisi ühendusi. Eesti enda varustuskindluse jaoks seda vaja ei ole. Nüüd ongi küsimus, et mis on selle taga, ehk mida ma proovisin avada, et me oleme minu hinnangul esimest korda just täpselt seal koha peal, et kas me tahame ja usume, et majandustegevus Eesti merealadel on midagi sellist, mis võiks Eesti ühiskonnale luua väärtust. Majanduskasvu, majandusarengud, töökohti, mida iganes, ja me arendame neid merealasid meretuule, tootmise vaates just selleks, et tagada majandusareng, mitte varustuskindlused. Varustuskindluseks on vaja tõesti 1-2 gigavatti meretuult, mida on võimalik radiaalühendustega Eesti elektrisüsteemiga liita. Timo Suslov, palun. Ja aitäh, hea juhataja ja ettekandja. Küsin hoopis teisest kohast, nimelt elektribörsi muudatustest. Ja muudatustest siis just selles mõttes, mis siin alles iluti tehti Nord Pooli poolt, et tavapäraselt oli nii-öelda pakkumiste esitamise hind läks siis järgmine päev lukku, aga nüüd on muudatus, et kui ta siin detsembris läheb üle 150 megavatt tunni, siis tehakse seda 15 minutiks lahti ja saab siis korrigeerida siis kas tarbimist alla või tootmist üles. Et kuidas te näete, et meie hindu see nagu mõjutab või siis ka nii-öelda tarbimismahtelis. Aitäh. See, ja tõesti avab muidugi täiesti teise Pandora, aga ma lühidalt võin kommenteerida seda, et ma arvan, meie tarbijad on olnud väga
väga õppimisvõimelised nii eelmise aasta 7. detsembri kui selle aasta 17. augusti hinnatippudest. Ja me juba täna näeme seda, et võib-olla mida paljud ei varem ei teadnudki, et on võimalik ka Nord Pool Spoti tänases süsteemis esitada hinnatundlikke ostupakkumisi. Ehk on võimalik panna sisse ostuorder, et kui hind on 500 eurot megavattund, ostan 2 megavattundi, kui on 1000, ostan 1. Ja me näeme seda, et väga palju juba tarbijad täna mõtlevad selle peale, et kuidas oma tarbimist ka hinnatundlikult juhtida. Et, ja see toimub juba tänase raamistiku sees. Lisaks on kuskil selline 200 Baltikumis, me näeme nõuduse pakkumise kõverate pealt kuskil 200 megavatti sellist paindlikku tarbimist, mis ka aitab. Ja kindlasti nüüd see teie poolt nimetatud Nord Pool Spoti muudatus, kus on võimalik siis teha korrigeerivaid pakkumisi, on väga-väga hea, sest ka selle samal 17. augustil, mis siin sai palju tähelepanu, kui tõesti nõudluse pakkumise kõverad ei ühtinud, ei olnud olukorda, kus tootmisvõimsusi Baltikumis poleks olnud. Rauda oli piisavalt. Aga ühel või teisel põhjusel nad päevete turul, ja teatavasti päevete turg ei ole ainuke turutoode, on päevete turg, on päevasisene turg, on tunnisisene turg, et need võimsused olid olemas, oli see 4000 hind ja siis tulid need võimsused turule. Nüüd see regulatsioon võimaldab siis sellist nõudluse pakkumise kõvera mitte kohtumist ja sellist tippu hindamist tekib koos piirangu olukorraga ära hoida. Nii et kindlasti on see selliste hinnatippude ohjeldamisel üks õige ja positiivne samm. Aitäh. Rene Kokk, palun. Aitäh, austatud eesistuja ja ettekandja. No lõpptarbijate üldiselt väga palju ei huvita, kes on selle põhivõrgu või jaotusvõrgu siis haldaja. Aga murelikuks teeb mind see, et aastad ja aastad tegelikult me oleme Eestis liikumas sinna poole, kus kogu aeg võrguhaldurid siis viivad seda võrgu läbilaske võimet väiksemaks. Ma siin vaatan, kas või Rapla maakonna baasil siis liinid, mis liiguvad läbi maakonna, kogu aeg tehakse neid väiksemaks, et optimeerida siis läbilaske võimet. Kas te olete täna nagu valmis ütlema, et tegelikult see on olnud mõistlik samm, et me nõukogude ajast tulles, loomulikult me peame neid liini renoveerima, aga me oleme viinud neid kogu väiksema võimsuse peale. Et tegelikult me oleme sellega lõikamas ära võimalust arendada maal nii ettevõtlust, majandust kui ka elamuturgu, kui meil tegelikult ei ole läbilaske võimekust. Et olete te täna rahul selle olukorraga? Aitäh. Aitäh. Ikkagi täna võrgu pudelikael on tootmissuunaliste liitumiste võrguga ühendamine. Et see on see mure. Võtame Saarema, ma võin ka Raplamaakonna kaasu spetsiifiliselt analüüsida, aga võtame Saarema, kuna Saarema on saanud siin hästi palju tähelepanu, et Saarema on suured piiranguteks, aga täna on Saaremal tarbimissuunalist, mis on just tööstusega seotud. Ma arvan, võrreldes, täna on Saaremal võimalik kuskil 3 korda tarbimissuunalist võimsust, just tarbimissuunalist, mitte tootmissuunalist, tarbimissuunalist võimsust suurendada, kui täna võrgulepinguid on. Eks ka Saarema piirang on tootmissuunaline piirang, et ei ole võimalik tootmisseadmeid rohkem võrguga ühendada. Tarbimissuunalist võimsust on küll. Ja nüüd, kui me räägime asendusinvesteeringutest laiemalt, siis kuidas võrguettevõtja asendusinvesteeringuid teeb? Ta teeb neid olemasolevate võrgulepingute võimsuste vastu. Ta vaatab, et kui palju on kliente ja selle järgi ta ka asendusinvesteeringud teeb. Tõesti, meil on nõukogudaja pärandina majandikeskustes olnud väga suured tarbimissuunalised võimsused, millest lähtuvalt võrguettevõtjad ja loomulikult jaotusvõrk eelkõige
on olnud üledimensioneeritud võrreldes tänase tarbimisega. Ja sellepärast on toodud siis võimsuspõhine hinnakomponent, mis siis sunnib tarbijaid mõtlema selle peale, et kas kõik need tarbimisvõimsused, mis seal täna on, on talle ikka täna või tulevikus vajalikud. Sest ilmselgelt üle investeerides, sest on olnud ju aastaid väga suur kriitika, et võrgu ettevõtjad investeerivad üle. Ma siin Riigikogu saaliski mäletan retoorikat, et Elering teeb kullast võrgu, et, no, et võrk on nii üledimensioneeritud, miks üldse sellist nii suurt võrku on vaja. Et, no, täna me oleme teises olukorras, kui küsitakse, et miks võrku ei ole. Et eks ta on tasakaalu otsimine ühelt poolt siis selle üle vahel, et milline on see tarbijate vajadus võrguressursi järgi ja teiselt poolt, milline meie valmisolek võrgu tasuna selle investeeringu eest maksta, sest ega võrgu ettevõtjal mingit muud raha nende investeeringute tegemiseks ei ole, kui see sama võrgu tasu, mida me kõik tarbijatena maksame. Jõuame viimase küsimuse võtta. Erki Savisaar, palun. Aitäh, austatud juhataja ja ettekandja. Võrgu arendamine on kahtlemata vajalik, kuid me mõistame, miks te kasutate selle arendamise juures teerulli ja ei arvesta inimeste ettevõtjatega ka riiklike eesmärkidega. Ühe näitena võiks tuua näiteks Valmiera kõrgepinge liini, mis siis läbib Valgas Priipalu küla, et kas seda on ikkagi vaja ehitada inimeste eluhinnaga, kui kõrval mööda riigimaad on täiesti mõistlik alternatiiv olemas. Ja ärge öelge, et ei tea sellest midagi, sest olete isiklikult nende inimestega vestelnud, palunud neil ära kolida või ära kärvata. Et millal Elering hakkab pakkuma inimestele ettevõtjatele mõistlike lahendusi ja lõpetab inimeste tapmise kohtuvaidluste ja ebamõistlikul suurte arvetega? Aitäh! Kindlalt see on nüüd absoluutne valeväide, et mul on hästi kurb, et üksed väited siin Riigikogu saalis esitatakse, et kindlasti ei ole mina käskinud ega palunud kellegil ei ära kärvata ega ära kolida, et see kindlasti ei vasta tõele, et mis iganes allikatele te tuginete, siis te võiksite oma allikate osas olla kriitilisem. Mis puudutab aga liinide rekonstrueerimist ja tõesti, nii nagu siin ka sissejuhatavalt sai öeldud, et me sünkroniseerimise jaoks liini 300, 301, 356 rekonstrueerime, ehk need on need Narva, Tartu, Valmiera, Valga, Valmiera liinid ja oluline on siin, et kaalumise koht avalik huvi versus üksik erahuvi, et kui siin oli eelnevalt juttu sellest, et elektrijaamade arendamiseks me tahame planeerimisel menetlust kiirendada, siis ilmselgelt ei ole mõtet elektrijaamade menetlusi kiirendada, kui me samal ajal ei kiirenda elektriliinide rajamise võimekust. Et muidu võivad olla meil täpselt need jaamad olemas, aga ühendusi nende jaamade juurde kahjuks ei ole. Et neid tuleb vaadata kompleksselt ja ilmselgelt selle liini rekonstrueerimine, mis millest me täna räägime, on vajalik selleks, et teostada Eesti elektrisüsteemi sünkroniseerimine Mandri-Euroopa elektrisüsteemiga. Aitäh! Aitäh! Ettekandega ette nähtud küsimuste vastuste aeg on ka see kord läbi saanud. Ja võtame järgmise ettekande, meie tänane neljas. Ettekanne on Riigikantselei rohepoliitika koordinaatori Kristi Klaasi poolt. Ettekande pikkus 15 minutit ja pärast jälle küsimused vastused 20 minutit. Tere ka minu poolt ja suur tänu täna siia kutsumast selle küsimuse arutelu juurde. Annan hea meelega enda poolt ülevaate sellest tööst, mida oleme Riigikantseleis teinud selleks, et leida lahendusi taastuvenergia arendamise kiirendamiseks.
Käesolev energiakriis vajab otsustavaid samme selleks, et tekkinud olukorrale lahendusi leida. Ja üheks oluliseks lahenduseks tekkinud kriisile on taastuvenergia osakaalu kiire tõstmine. Ja sellega seoses on siis Eesti võtnud eesmärgiks, et aastaks 2030 me toodaksime sama palju taastuvelektrit, kui on meie aastane tarbimise kogumaht. Ja seejuures on energiakriisist tulenevalt väga oluline, et me suudaksime seda tootmist arendada võimalikult kiiresti, kuid siiamaani on toodud peamiseks takistuseks välja see, et haldusmenetlused, mis on seotud taastuvenergia arendamisega, on aega nõudvad ja liiga keerulised. Ja sellega, selle olukorra lahendamiseks või selle olukorrale lahenduste leidmiseks lepiti valitsuse tegevusprogrammis kokku, et Riigikantselei juhtimisel viiakse läbi nii planeeringute, keskkonnamõjude hindamise kui ka lubade protsessi auditeerimine. Eesmärgiga leida siis viise, kuidas kiirendada taastuvenergia projektide elluviimist. Ja oma auditis võtsime aluseks lähteandmetena siis selle, et aastaks 2030, kui me soovime, et me suudaksime toota sama palju taastuvelektrit, kui me tarbime, selleks on vaja asendada ligikaudu 7 teravat tundi fossiilkütustel põhinevat elektrit taastuvate allikatega. Ja võttes arvesse, et tuuleenergeetik on riikliku energia- ja kliimakava kohaselt põhiline energiaallikas, et panustada eelneva 20-30 aastaks seatud riikliku eesmärgi saavutamisse, on ka nimetatud energiaallikal otsustav mõju eesmärgi saavutamisel. Ja auditi läbiviimise lahenduste väljatöötamiseks koondasime siis kokku erinevad eksperdid erinevatest ministeeriumitest ja asutustest. Meil olid kaasatud eksperdid Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumist, Rahandusministeeriumist, Justiitsministeeriumist, Keskkonnaministeeriumist, Keskkonnaagentuurist ja Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ametist. Samamoodi pidasime konsultatsioone erinevate arendajatega, et saada juurde just seda vaadet, et millised on siiamaani olnud kõige olulisemad takistused taastuvenergia arendamisel. Kuigi me alustasime sellest, et me vaatasime kõiki peamiseid taastuvenergia lahendusi, läks auditi fookus väga kiiresti just tuuleenergiale. Ja just seetõttu, et selle arendamisega on seotud kõige enam probleeme ja selle kiirendamisel on võimalik saavutada kõige kiiremat ja suuremat efekti. Teil on olemas ka slaidid, kus on kindlasti paremini näha kui juuresolevalt ekraanilt, aga siin on hetke seis nii üldplaneeringute kui eriplaneeringutega planeeritavatest tuuleparkidest erinevates kohalikes omavalitsustes. Üldplaneeringutega on kavandatakse tuuleenergeetikat praegu 5 kohalikus omavalitsuses ja 8 on eskiis avalikustatud. Samamoodi on põhilahendus vastu võetud 1 kohalikus omavalitsuses, 1 on põhilahendus avalikustatud ja 2 omavalitsuses on kehtestatud. Kui eriplaneeringuid vaadata, siis seal on hetkel 1 taotlus esitatud, 6 planeeringut on algatatud ja 7 on lähteseisukohad ja keskkonnamõjude strateegilise hindamise programm koostatud. Ehk et huvi ja kohalike omavalitsuste soov lahendusi leida on selgelt olemas. Nüüd, kui me auditit läbi viisime, siis kui me võtame selle lähtekohaks, et kriitiline vajadus, mis meil on tuule energia puhul vaja arendustesse kiiresti jõuda, on võimsuse mõttes ligikaudu 1 gigavatt võimsust merel ja 1 gigavatt võimsust maismaal. Ja oluline fookus on just olemasolevate menetluste kiirendamisel, sest arendajate poolt on hetkel huvi väga suur ja me soovime, et need arendused, mis on praegu siis juba
erinevatesse etappidesse jõudnud, et me saaksime seal võimalikult palju leevendusi ja kiirendusi pakkuda. Ja lisaks oli auditi üheks teemaks ka sobilike täiendavate alade väljaselgitamine, kui tekib vajadus uute parkide rajamiseks. Kui nüüd vaadata siis neid erinevaid etappe, kus on võimalik arendamist kiirendada, siis need on võimalik teha kõikides etappides. Ja mida me näeme, et õigusaktide muudatusi on võimalik sisse viia kahes järgus. Esiteks on hulk selliseid muudatusi, mida on võimalik sisse viia üsna kohe, ja teised, mille muudatuste väljatöötamine võtab aega ja mis on võimalik siis väljatöötada veebruariks järgmisel aastal. Aga audit näitab selgelt, et kõikides kolmes etapis tehtavad muudatused võimaldavad tuuleparkide loomist oluliselt kiirendada. Ja kui siin võib-olla näidet tuua merealadelt, et kui parki arendatakse juba menetluses hoonestusloaga merel, on võimalik park arenduse algusest kasutusele võtta ligikaudu 4 aasta jooksul varasema 10 aasta asemel. Ja kui nüüd põgusalt vaadata ka need erinevaid etappe, mis puudutab planeerimist ja keskkonnamõjude strateegilist hindamist, siin muudatused annavad 2 olulist efekti. Annavad juurde paindlikkust ja võidavad oluliselt aega. Peamised muudatused puudutavad seda, et kuidas on võimalik tuulikuid paigutada. Ettepanekute kohaselt oleks võimalik neid tuulikuid paigutada paindlikumalt ja paremini senisega võrreldes. Ja planeerimisseaduses tehtavate muudatuste tulemusena on võimalik tuulepargi planeeringu koostamist lühendada 2-3 aasta võrra. Ja lisaks, mis on hea, motiveerib välja töötavad lahendused, arendajaid koostöös kohalike omavalitsustega viima kohalike omavalitsuste eriplaneeringu asukoha eelvaliku protsessi läbi piisavalt põhjalikult ja tegema juba eriplaneeringu protsessis kõik vajalikud uuringud tuulikutele ja kaasnevale taristule sobiliku asukoha leidmiseks. Praegu planeeritakse eriplaneeringuga tuuleparke erinevates etappides 14 kohalikus omavalitsus üle Eesti, nii et selle mõju on märkimisväärne. Merealade riikliku eriplaneeringu alusel on samamoodi, kes seal siis parke arendavad, on võimalik siin erinevad menetluslike etappidega seda protsessi oluliselt lihtsustada. Mis puudutab erinevaid lubasid, siis muudatus ettepanekute kohaselt on võimalik luua selline õiguslik võimalus, kus on võimalik menetleda ja koostada ainult üks ühend luba, nii et ei oleks vajalik läbida 3 erinevat etappi, mis ajaliselt on väga ajamahukas, ja muudatuse kohaselt on võimalik koostada ainult üks kõike hõlmav luba, mis tähendab ka põhjalikku keskkonnamõju hinnangut tervikuna ja juba kohe alguses, selle asemel, et iga loa juures seda erinevates etappides teha. Ja ühendloa korral antakse ka arendajale indikatsioon, et ühe protsessi käigus tulebki saavutada piisav täpsusaste ja sellisel juhul peab ühendluba sisaldama juba nii hoonestusloa, ehitusloa kui veeloa andmekoosseise. Ja see eeldab siis kohe alguses, et meil on olemas detailne informatsioon projekti kohta ja suurendab see läbi ka igati läbipaistvust. Mis puudutab keskkonnamõjude hindamist, see on väga oluline etapp ja selle protsessi ülesehitus tuleb tervikuna üle vaadata ja lühendada. Ja neid lahendusi on mitmeid, ma toon mõned näited. Menetluse kiirendamiseks saame välja töötada standardiseeritud keskkonnamõjude programmi ja tegevusloa taotluse otsustaja saab seda programmi aluseks võttes seda muuta, täiendada vastavalt siis projekti asukohta silmas pidades, projekti spetsiifikat silmas pidades
aga ta oluliselt lihtsustab ja kiirendab seda protsessi. Ja samamoodi on võimalik juurde tuua keskkonnamõjude hindamisega seotud eksperte turul, kes siis, kellest on praegu hetkel puudus. Ja kui me suudame neid rohkem turule tuua, siis ka sellest tulenevalt oluliselt ka lüheneb see periood, mis keskkonnamõjude hindamiseks läheb. Vaatame hetkel korraga kohalike omavalitsuste võimekust. See oli ka üks aspekt, mida me auditi käigus vaatasime. Hetkel on kohalikes omavalitsus selline olukord, kus 46% omavalitsustes on olemas nii planeerija kui jurist. 40% omavalitsustes on olemas üks neist, kas siis planeerija või jurist. Ja 14% omavalitsusi on selliseid, kus on mõlemad puudu. Ehk et me oleme teinud auditi raames ka ettepaneku luua toetusmeede kohalikele omavalitsustele selleks, et võimekust tõsta ja mis võimaldaks neil täiendavaid eksperte juurde palgata, kui selleks on vajadus. Ja viimasena me oleme välja toonud ka sellised ettepanekud, mis ei eelda õigusaktide muudatusi, kuid mis on olulise mõjuga protsesside kiirendamisel. Näiteks need arendustööd, mis puudutavad ehitusregistrit, et täna menetletakse hoonestuslube ja keskkonnamõjude hindamise programmi läbi erinevate dokumendi haldussüsteemide, mis on ajamahukas ja keerukas, aga on mõistlik koondada see protsess kokku, tagada siis selle läbi nii kiirem kui ka korrektsem menetlus, kus osalistele on nähtavad viimased andmed, on võimalik vähendada halduskoormust ja ka läbipaistvust. Ja kui sellele arendus saab heaks kiidu, siis Vabariigi Valitsuse poolt siis on võimalik juba sügisel järgmisel aastal ühtses menetluskeskkonnas kõiki protsesse menetleda. Ja samamoodi me oleme näinud, et on vajalik välja töötada detailsemad, paremad juhendmaterjalid, et võimalus on luua menetluskäsiraamat, täiendada siis ehituskiidi tuuliku ehitusega seonduva protsessi võrra, et see tagab arendajale piltliku ja sisulise ülevaate rakendatavatest normidest ja etappidest ja see läbi lihtsustab kõiki menetlusi. Ja kolmandana ka oluline on piisavalt koolitatud ja piisav personal, sest arendajate poolt on tulnud ka tagasiside, et riigi poolt võtavad menetlused kaua aega sellel pärast, et puudub, ei ole piisaval arvul inimesi, kes erinevaid etappe menetleksid. Ka seal me oleme teinud ettepaneku, et selle kriitilise mahu taastuvenergia arendamise saavutamiseks ja selle kiirendamiseks selleks perioodiks tõsta inimeste arvu, kes need erinevaid protsesse menetlevad selleks, et oleks tõhusem ja kiirem. Aga ma tänan siin juures. Ja nüüd küsimused. Jürgen Ligi, palun. Aitäh ja ettekandja. Te olete riigiametnik, aga ei ole üldse kursis siit saalist antavate poliitiliste juhistega. Et iga kord, kui me seda teemat arutame, siis laekub sinna pulti üsna konkreetne inimene, kes räägib, kuidas võrdleb tuulikuid teletornidega ja nimetab seda kõike hullumeelsuseks ja ütleb, et iga selline torn võtab rohkem energiat kui toodab. Kuidas selle faktoloogiaga selle alal on? Aitäh. Noh, ma mõtlen, et ikkagi poliitilise juhise see ei võtki igaks just kaasa, aga kuidas on faktidega? Tuulikud, auditis me võtsime aluseks tuuleenergia just ka seetõttu, et tuuleenergiat on võimalik toota nii öösel kui päeval. Ja ta ei ole seotud kuidagi päikese valgusega päevasel ajal. Ehk et on palju tõhusam. Ja kui me nüüd vaatame seda võimsust, mida me näeme, et on vajalik võrku liita, siis just ütleme see ligikaudu 1 gigavatt merel, 1 gigavatt maal, siis seal me näeme, et
võrguga liitumise suhtes just tuuleenergia on see, mis on efektiivsem, suurema kasuteguriga ja neile tuleks see eelis tekitada selleks, et ka siis rajatav võimsus ka reaalselt võrku saaks elektrit anda. Nii et tänapäeva tehnoloogiat arvesse võttes ka, mida me näeme, tehnoloogia areneb ja paraneb iga aastaga. Ja ta on muutunud võrreldes 10 aasta taguse tehnoloogiaga märkimisväärselt. Ja mis tõttu ongi oluline see, et kui me menetleme need erinevaid protsesse, kui ta varasemalt tuulepargi püstitamine võttis aega 10 aastat, siis on selge, et arendamise algusel kuni püstitamiseni on tehnoloogia vahepeal jõuab juba kordi efektiivsemaks muuta. Kui see protsess on lühem, on võimalik seda teha 4-5 aastaga, siis ütleme praegust tehnoloogiat vaadates ja arvestades, et ma usun, et see, millele me vaatasime otsa 10 aastat tagasi, ei ole kaugeltki võrreldav tõhususe mõttes. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh. Lugupeetud Kristi Klaas, teie ettekandest, noh, me saame kõik aru, et jäänud on 8 aastat, et 2030. aastaks jõuda seisu, et me toodame sama palju roheenergiat, kui me tarbime. Selleks on ka loogiline teie see jutt, et tuleb kõiki protsesse kiirendada. Küsimus on selline, et näiteks mõnes kohas te väitsite, et keskkonnamõjude hindamise eksperte tuleb turule tuua, et siis lähevad asjad kõik kiiremini. Palun, võib-olla te natukene jagate infot, et mis viisil neid eksperte juurde tuuakse, sest aega on 8 aastat, vähem isegi. Ja aitäh küsimuse eest. Keskkonnamõjude hindamise ekspertidele on seatud seaduses erinevad nõuded, millele nad peavad vastama. Seal on tihti peale sellised nõuded, et mis puudutab näiteks aastaid, kui kaua on inimene keskkonnamõjude hindamisega tegelenud, milliste projektide läbiviimise kogemustel peab olema. Seal me näeme, et kui neid nõudeid üle vaadata, siis nende ekspertide arv automaatselt suureneb. See ei tähenda, et neid tuleks juurde koolitada, vaid et nende ekspertide arv, kes pääsevad ligi selliste mõjude hindamisele, läbi nende mõjude nende nõuete leevendamise, siis saab rohkem eksperte kaasuda kogu protsessi. Et see on see ideoloogia ja loogika nõuete leevendamise taga. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lugupeetud rohepoliitika koordinaator. Nüüd on teie koordineerimise abi vaja. Nimelt, tulite saalis, kui ma esitsin küsimuse siin lugupeetud Taavi Veskimäele seoses sellega, et 3 kilovatti elektrienergia võimsuse suurendamiseks lepingulise alusel küsitakse selles 24,7 miljonit eurot. See on 3 miljonit rohkem kui terve Paide linna eelarve. Ja olen ajanud neid jälgi taga, aga keegi ei taha vastata, mis moodi see on arvestuslikult välja toodud. Ma mõistan, et võib-olla tegemist on sellise katsega, et tegemist on fantoomenergiaga, seda ei saa võrku lasta ja häirib midagi, aga sellisel juhul ei tohiks olla selline absurdne nõue 24,7 miljonit eurot. 3 kilovatti eest. Äkki te saate aidata natukene ja nõuda välja need arvestused detailselt, mis moodi see hind on kujunenud? Aitäh! Ja aitäh küsimuse eest! Auditi käigus me tõepoolest arutasime ka võrguga liitumisega seonduvat. Ja kui ma nüüd mõnevõrra seda laiendan, seda küsimust, siis mida me näeme, et on oluline see, et kui me lahendame energiakriisi, ja me näeme seda võimsust, mis on vaja võrku ühendada, andes siis ka see läbi, või nüüd on nähes suuremat potentsiaali just tuuleenergia arendamises, siis meie nägemuse ettepanekute kohaselt tuleks ka võrku sellest tulenevalt strateegiliselt tugevdada ja planeerida, et just need võimsused saaksid kiiremas korras võrku liidetud.
Ja kuuldes ka eelnevat vastust, mida Taavi Veskimägi andis, et siin on vajagi poliitiline otsus ja ka see seadusanduses fikseerida, et selline võimalus võrguga liitumiseks antakse. Aga mis puudutab võrguga liitumise tasusid, ma tõepoolest ekspert siin ei ole, ei oska sellele detailselt vastata, küll aga see koordineerimise funktsioon võimaldab tõepoolest need nii-öelda arvutused ja see loogika üle vaadata selleks, et sellesse rohkem selgust luua. Rene Kokk, palun. Aitäh, austatud esimees, hea Kristi, endine kolleeg Keskkonnaministeeriumist. Kolleeg Jürgen siin küsis selle kohta, et milline ikkagi võiks siis olla selle tuuliku, ma saan aru nii, et ta sinna pole suunas oma küsimust, selle tuuliku CO2 jalajälg, tema kulu, kõik mis tema kulumaterjale puudutab, kuni sinna maani välja, et salvestustehnoloogid ja lõpuks ka selle siis utiliseerimine või taaskasutamine. Et kas meil on kuskil mustvalgelt ikkagi võtta ka neid andmeid, et me kipume hästi palju rääkima, kui hea ja kasulik on elektriauto ja nii edasi kõik need uued tehnoloogiad, aga meil ei taheta näidata üldse seda pahu poolt, et kas meil on ka need andmed ikkagi olemas, kui palju tegelikult need päris kulud on nendel asjadele, et me ei looks ühiskonnas võltsi pilti sellest, et ainult on positiivsed küljed. Aitäh. Aitäh hea küsimuse eest. Mis puudutab, võib-olla seal on nagu mitu dimensiooni. Kõigepealt, mis puudutab materjale, mis on vajalikud erinevate tehnoloogiate kasutusele võtuks ehitamiseks, kui me vaatame neid andmeid, mis puudutavad metalle või materjale, mida praegu kaevandatakse üle maa ilmselt selleks, et erinevaid tehnoloogiaid või erinevaid nii-öelda taristud ehitada, siis kuskil 90% kogu maailmas kaevandatavatest materjalidest moodustab rauamaak. Ja see, kui nüüd me võrdleme seda rauamaagi osakaalu, siis nende väärtuslike metallidega, mis on vajalikud erinevate uute tehnoloogiate arendamiseks, siis me näeme seda, et rauamaagi osakaal võrreldes siis muude muldmetallidega on 1500 korda suurem siis nendest väärtuslikest metallidest. Ehk et me kaevandame rauamaaki 1500 korda rohkem kui muid metalle. Me näeme, et see osakaal kindlasti muutub. Küll aga me näeme seda, et ta kuidagi nii-öelda ei ole mõeldavki, et ta võiks jõuda samaväärsele tasemele kui muude materjalide kaevandamine. Ja kui me mõtleme materjalide kaevandamist, siis igal juhul on ta keskkonnakoormus. See on selge. Et iga, olgu ta siis teede ehituseks kaevandatava materjal või ka näiteks söejaamade ehitamiseks kaevandatav materjal, ta on igal juhul keskkonnakoormus. Mida näitavad ka analüüsid on see, et need jaamad, mida ehitatakse fossiilkütuste põletamiseks ja seal elektri tootmiseks, et seal nende jaamade puhul ei olegi väga sageli üldse mõeldud, kuidas neid hiljem utiliseerida, taaskasutada need materjale, vaid et on ehitatud ikkagi selleks, et jääda. Taastuvenergia puhul, mis puudutab labasid, mis puudutab muude materjalide uuesti ringlusesse võttu, on näha juba neid esimesi samme, kuidas seda läbimõeldult tehakse. Küll aga ma tunnistan, et see ei ole praegu kindlasti piisav, et mis moodi seda praegu tehakse. Ehk et seadusandjana või poliitika kujundajatena, seadusandjatena kindlasti me peame mõtlema seda, et kuidas soodustada siis nende uute tehnoloogiate ja materjalide uuesti ümbertöötlemist ja ringlusse võttu selleks, et nad ei muutuks täiendavaks keskkonnakoormuseks, mida me ju mitte mingil juhul ei taha tekitada. Aitäh. Maris Lauri, palun. Aitäh.
Üks teema, mis erinevate planeeringute koostamisel alati üles tuleb, on kohalikega konsulteerimine ja see on hästi suur tõrkekoht. Kindlasti talumistasu kehtestamine seda aitab, aga kindlasti jäävad endiselt mõned inimesed jonnima sinna ja võib-olla põhjendatud ja võib-olla mitte. Kindlasti see õigus nendel peab olema. Nii et mul on nagu siit kahepoolne küsimus esiteks, et kas ka siin olete näinud mingisuguseid muudatusi või kus faasis see peaks toimuma? Ja teine küsimus, et kuigi teie töö keskendus tuuleparkidele, siis mina näen seda, et kuna päikesepargid hakkavad kiiresti levima, siis need mured, mis nendega kaasnevad, need lähevad ainult suuremaks, eks, et põllumaa kasutamised ja võib-olla lõpuks ka keegi hakkab virisema, et peegeldab näiteks liiga palju ja nii edasi, et kuidas te nendele teie aeg, hea küsimus. Oskate vastata? Aitäh. Ja aitäh hea küsimuse eest. Võib-olla tagantpoolt peale hakates, mis puudutab päikeseparke, meie analüüsid näitavad seda, et see aeg peaks saama mööda, kus me kasutame maad mono vajaduste rahuldamiseks. Ehk et see vaatepilt, kus me rajame päikeseparke põldudele ilma, et me võtaks arvesse, mida seal maalapil ka täiendavalt oleks võimalik teha või mida tuleks teha, et need ajad hakkavad saama mööda. Et kui me nüüd vaatame näiteks see sama tuule või päikeseparkide rajamist, et meil on väga häid näiteid olemas mujalt riikidest, kuidas nendel aladel on täiendavalt ikkagi ka võimalik põlluharimisega tegeleda, on võimalik see juures elurikkust hoida ja samal ajal ka siis päikese energiat toota. Ehk et mida me nüüd keskkonna vaate nurgast ikkagi näeme, on see, et igal ehitamisel on paratamatult mõju, aga on oluline iga ehitamise puhul läbi mõelda, et kuidas ta leevendada, kuidas seda on võimalik kombineerida erinevate vajadustega, mis siis näiteks põllumaa puhul on, ja need tuleb oma vahel kombineerida. Ja see planeerimise protsess seetõttu peabki olema põhjalikum, läbimõeldum, aga seda on täiesti kindlasti võimalik teha. Mis puudutab kohalike elanikega konsulteerimist, et mul auditi käigus me puudutasime seda ka küll põgusalt, aga mida on hetkel näha, on see, et arendajad teevad ise väga head tööd. Et sellises etapis, kui juba otsitakse neid alasid, kuhu taastuvenergiaparke rajada, juba algusest peale on kohalikud kaasatud, peetakse arutelusid ja mida tuuakse ka välja on see, et kui sellised arutelusid peetakse, siis oodatakse ka arendajatelt väga konkreetseid, selgeid vastuseid erinevate mõjude kohta ja arendajad oskavad seda tegelikult väga hästi selgitada. Nii et see töö, mida arendajad juba praegu teevad, on väga hea. Küll aga me näeme, ka siin auditi käigus tegime siiski ka ettepaneku, et ka täiendavaid vahendeid selleks suunata, et võimaldada selliste arutelude läbiviimist, lihtsustada nende läbiviimist ka kohalike omavalitsuste poolt, sest ega arendajad ei ole ju üksi, et kohalikud omavalitsused partnerina teiselt poolt ja siis kohalikud elanikud. Et kuidas selliste arutelude koosolekuid läbi viia nii, et nad oleksid võimalikult tõhusad, et sellele me oleme isenesest tähelepanu küll pööranud. Jah, aga mida varem kaasata kohaliku kogukonda, seda parem. See on täiesti kindel. Aitäh. Heiki Hepner, palun. Suur tänu ja esimees, austatud ettekandja. Te eelmisel küsimusel vastates natukene seda teemat ka juba puudutasite, aga ma küsin siiski, sest küsin natuke laiemalt. Et ühendluba, mis on nüüd siis selles töös, et see peaks kiirendama nii planeeringuid, ka vähendama pöördumisi, on need siis elanike või ka keskkonnakaitsjate või kelle iganes poolt ja ilmselt ka teatud ressurssi kokku hoidma nii rahalist, ajalist ja nii edasi. Et, selles kontekstis igati positiivne nagu samm ja vähendama ka loodetavasti riikliku bürokraatiat.
Aga kas te selle auditi käigus ka analüüsisite neid ohtusid, mis tegelikult selle niisuguse efektiivsemaks muutumisega võivad tekkida? Ja kui te need käsitlesite või kui ei käsitlenud, siis mis te ise arvate, mis võiksid need ohud olla ja kuidas neid maandada saaks? Aitäh. Ja suur aitäh küsimuse eest. Käsitlesime tõepoolest ka ohtusid. Ohtusid võib tekkida erinevates etappides. Üks näiteks, mida me tõime välja, on see, et kohtuvaidlused võivad kogu protsessi käigus tekkida nii või naa. Ja ütleme, et kohtumenetlusteks kuluv aeg on üks element kindlasti, mis kogu seda protsessi võib jätkuvalt pikendada. Küll aga me oleme konsulteerinud kohtute esimeestega, saanud ka ettepanekuid just see läbi, et kuidas oleks võimalik erinevaid etappe niivõrd hästi läbi mõelda, niivõrd detailselt dokumentatsiooni küsida, läbi nii-öelda lubadega valideerida selleks, et neid nii-öelda vaidluskohti oleks võimalikult vähe erinevate protsesside või nii-öelda erinevad menetlusetappide jooksul. Ja ma usun, et seal on võimalik need lahendused leida. Siis, mis ohtusid veel puudutab, on näiteks ka ütleme see, et kui näiteks ei leita piisaval arvul täiendavaid eksperte, keda oleks võimalik täiendavalt palgata erinevates ametiasutustesse, selleks, et just sellel kriitilisel kiirel perioodil menetlusi siis kiiremini läbi viia. Seal ka ministeriumitega oleme juba arutanud, et millised need võimalused on. Ministeriumid tegelikult juba jälgivad turgu, uurivad, kust need inimesi on võimalik leida, selleks, et just nendel kriitilistel järgmistel aastatel seda jõudu juurde leida. Ja mis puudutas keskkonnamõjude hindamisi ja eksperte, seal oli tõepoolest ka see nüüd oht, et kust me leiame piisaval arvul eksperte, keda on vaja keskkonnamõjude hindamisel juurde leida. Seal me leidsime küll hea lahenduse läbi seaduse muudatuse, mis siis võimaldab seda ekspertide skoopi või nende ekspertide ligipääsu keskkonnamõjude hindamisele suurendada, kes siis eelnevalt olid sellest skoobist väljas. Nii et me oleme tuvastanud riske, aga me ei ole ühtegi riski jätnud järel tegevusteta, ehk et me proovime leida nendele maandavad tegevused juurde. Aitäh. Riho Breivel, palun. Lugupeetud juhataja, hea ettekandja. Minu küsimus puudutab seda, mida paar korda on küll küsitud, aga mul on see asja ikkagi nigus segaseks jäänud. Te vastasite küll, et ka praegused jaamad, mis toodavad energiat, et nende utiliseerimise probleem on tõsine. Ida-Virumalt pärit olles tean, et metallid ja kõik lähevad taas tootmisse, aga need ei jää ära ei visata. Aga nüüd on küsimus mul ikkagi selles, et kui me räägime tuulikutest, siis kas on tehtud ikkagi ekspertiisi väga põhjalikult sellest, kui suurt CO2 emissiooni annavad betooni, metallide, labade, plastmasside, kõigi selle tootmine ja selle väärindamine lõpuks selleks tuulikuks. Kas me lõpuks ikkagi ei tooda sealt rohkem erinevaid, kuidas öelda, loodust reostavaid aineid? Ja küsija, teie aeg. Ja vastaja, palun. Ja, või... ja küsija, teie aeg, palun. Ja aitäh küsimuse eest. Iga ehitamine vajab ressursse, igal ehitamisel on mõju. Et hoolimata sellest, kas ta on siis põlevkivielektrijaam, söejaam, tuumaelektrijaam, tuulikud, et igal ehitamisel on mõju. Mis on oluline, on see, et me suudaksime läbi mõelda seda, et kui siis erinevad tehnoloogiad jõuavad oma eluaja lõppu, mis saab neist pärast seda.
Et samamoodi need materjalid, mida siis kasutatakse tuulikutes, siis erinevates akkudes, päikesepaneelides, et seal on näha väga kiiret tehnoloogia arengut, mis võimaldab neid materjale ringlusesse võtta. Samamoodi, mida on näha erinevates ehitust puudutavates regulatsioonides Euroopa Liidu tasandil, kui ka siis vastav nii-öelda võimekus ja tehnoloogia, suudetakse juba praegu arvutada välja ehitise eluring alates siis materjalide tootmisest kuni tema eluja lõpuni välja. Selle nende andmete avalikustamine, nende andmete kättesaadavaks tegemine on see, mis on praegu see väljakutse, aga Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium näiteks on uue ehituse asekantsleri eestvedamisel võtnud selle väga selgeks oma prioriteediks selleks, et kogu ehitise eluringi suhtes me suudaksime näha seda keskkonna mõju ja leida siis kohti, kuidas seda mõju vähendada. Et ma näen, et siin need arengud ja protsessid on igal juhul positiivses suunas. Austatud ettekandja Kristi Klaas, suur tänu teile selle ettekande eest ja samuti suured tänud teile ka vastuste eest. Palju jõudu teile teie töös. Nii, nüüd oleme kõik ettekandjad ära kuulanud, nii nagu on meie juhtivkomisjon, austatud majanduskomisjon seda soovinud. Ja edastan teile ka, head ametikaaslased, juhtivkomisjoni palve. Juhtivkomisjon on lahkesti nõus, et sõnavõttudega võivad esindada kõik Riigikogu liikmed, nii et see on väga värske ja meeldiv uudis meile, aga palutakse algataja poolt, et kõigepealt esineksid fraktsioonide esindajad. Nii et aval läbirääkimised ja ma eeldan nüüd, et keda ma siia kutsun, on selle fraktsiooni esindaja. Kui see nii ei ole, siis andke ise palun märku. Palun Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Taavi Aas, palun. Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid, head külalised. Mina alguses oma sõnavõtus võtan seda küsimust, kuidas energiasõja sellu jääda päris sõnasõnalt. Ja ava ettekandes hea kolleeg Kristen Michal ütles hästi õigesti, et valmisolek on edu ema. Kuidas me valmis olime? Kõigepealt hästi oluline otsus aastal 2019, kui oli olukord, kus põlevkivi elekter turule ei pääsenud. Ja Eestis oli väga palju neid, kes arvasid, et nüüd lõpetamegi siis selle põlevkivi elektrienergia ära. Aeg on käes. Ja neid blokke elektritootmisblokke meil enam vaja ei ole. Tollane valitsus tegi otsuse, et neid blokke on vaja, need peavad olema reservis igaks juhuks. Üks väga õige otsus, sest neid blokke on meil nüüd väga vaja leinud. Tõenäoliselt selle aasta lõpuks toodab Eesti Energia põlevkivist ligi 2000 gigavatti elektrit rohkem kui möödunud aastal. Hästi oluline Ida-Viru jaoks ka see, et ligi 500 inimest on tööle võetud. Ja see Eesti valitsuse otsus ei ole mitte aidanud ainult Eestit, vaid on tegelikult selles kriisis aidanud ka Lätit ja Leedut. Ja siit üks väga selge moraal, juhitavad võimsused peavad olema. Teine punkt või teine asjaolu, mis meid on selles kriisis kindlasti aidanud, on see, et Eesti suutis väga palju üle minna taastuva energiale sooja tootmises puiduhakkele. Võrreldes meie naabritega me toodame oluliselt rohkem sooja puidust. Ja kolmas on kindlasti põlevkiviõli. Sest täna tänu põlevkiviõlile on meil võimalik asendada gaasi põlevkiviõliga. Nii et need on need kolm asja, mis on meid kindlasti selles kriisis aidanud.
nüüd mis valitsus kohe tegema peaks? Inimeste ja majanduse toetamine. Ja inimestele on võimaldatud universaalteenus. Kas see hind on kõige õige? Selle üle loomulikult võib diskuteerida. Ma arvan, et seda hinda saaks allapoole. Kui arvestada ka CO2 vabasid tootmisvõimsusi. Aga halvasti on ettevõtjatega. Ja on lubatud universaalteenust ettevõtjatele, aga nii nagu on kuulda, siis ettevõtjad väike või siis mikro- ja väikeettevõtjad ei ole olnud väga usinad universaalteenusele üleminekuks. Ja kindlasti siin on põhjuseks võimalikud trafid, siis lepingute lõpetamisel. Oleme korduvalt rääkinud sellest, et need trafid tuleks tühistada. Ja täna kindlasti teine asi ettevõtjatele, mida valitsus, tänane valitsus peaks tegema, väga sügavalt mõtlema selle üle, kumb on kulukam. Kas praegu toetada ettevõtjaid või leppida tulevikus väiksema maksutuluga läbi selle, et Eesti majandus on kannatanud. Siin on juba võrreldud, kui Saksa riik varasemalt toetas 7% SKP-st ettevõtjaid, siis Eesti riik 0,5%. Uus Saksa toetuspakett on valitsuses arutelul ja läbi selle toetatakse kõiki ettevõtjaid, ka suurettevõtjaid, elektrihind 7 senti, gaasihind 13 senti, gaasihind 7 senti kilovatti kohta. Ma palun lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Gaasihind 7 senti kilovatti kohta ja see kindlasti aitab Saksa ettevõtjaid, aga see tähendab kindlasti ka seda, et Eesti ettevõtjad on märgatavalt halvemas olukorras. Nüüd, kui me selle sõja nende meetmetega, millest ma enne rääkisin, võidame, siis me saame rääkida sellest, kuidas tegutseda nii, et tulevikus sellises olukorras mitte olla. Ja üks märksõna, mille ma kindlasti kohe välja tooksin, on see, et õhinapõhine üleminek roheenergiale lõppes aastal 2019, kui põlevkiviplokid alles jäeti. Ja ma arvan, sellest kõigest me peame õppima seda, et õhinapõhine tegevus ei ole see, mis meid energeetikas aitab. Ma arvan, et üks hea ettekanne oli tegelikult Taavi Veskimäel. Ja me peame tõesti mõtlema selle üle, et kui palju me seda roheenergiat Eestisse tahame, sest tõesti tuulikuid ja päikeseparke püstitada võib, aga kõik see, mis seal toodetakse, see peab kõigepealt mahtuma võrku Eestis. Kui me tahame suuremat võrku, me peame arvestama sellega, et meie maksumaksjad peavad selle suurema võrgu kinni maksma. See tuleb kõigi meie taskust. Ja kui me toodame rohkem, kui Eesti vajab, siis me peame arvestama sellega, et ka Eestist väljapoole peab olema võrk, mis selle vastu võtab, kui me tahame seda eksportida. Nii et üksi meie pingutusest siin ei aita. Muidu see kriis näitab väga selgelt seda, et üksi meie pingutusest ei aita. Ka teised riigid peavad oma energiapoliitikat muutma. Kindlasti hästi oluliseks pean ma seda, et tuul on 3 korda efektiivsem, vähemalt 3 korda efektiivsem, kui päikese tuuleenergia 3 korda efektiivsem võrgu mõistes. Nii et planeerides tulevasi investeeringuid roheenergiasse, tuleb sellega kindlasti arvestada. Ja tulevikule mõeldes, siis ma arvan, hästi oluline on see, et me arvestaks juba sellega, mis meil täna on töös, kui palju meil on täna, meil on 2,7 teravatti täna taastuvenergia tootmisvõimsust, 3,1 on töös ja meretuulepargid 4,4 teravatti veel ja see ongi tegelikult Eesti aastane tarbimine. Ja siit edasi tuleb väga sügavalt mõelda, kui palju me üldse veel panustame. Sest veel kord kõik see ülejäänud panus tuleb võrkude kaudu maksumaksjal kinni maksta. Aga enne kõike võidame selle sõja, aga seda tahame teha siis, kui kasutame seda ressurssi, mis meil on ja ka Vabariigi valitsus
toetab nii inimesi kui ettevõtjaid. Aitäh! Ja suur tänu! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Isamaa fraktsiooni esindaja Heiki Hepner. Ja selge, 8 minutit, palun! Täpselt nii. Ja suur tänu! Suur tänu esimees ja suur tänu ka kõigile tänastele esinejatele. Teema on vaieldamatult oluline ja väärib suurt tähelepanu. Kuidas siis energiasõjas võidukas olla? No, kui me juba markeerime midagi sõnaga sõda, siis tegelikult on ju see midagi ebanormaalset. Loomulik areng välistaks sellise sõna kasutamist. Teisalt ju me ka teame, et Ukraina on sõjas, on Venemaa agressiooni all ja ka Venemaa on tegelikult ka Euroopale energia sõja kuulutanud, nii et selles mõttes on see tänane ka arutelu pealkirja püstitamine täiesti põhjendatud. Aga kuidas siis sellest sõjas võidukas olla? No tõesti, täna me oleme põhjalikult arutanud siin taastuvenergia ja taastuvenergeetika võimalusi, nii tuult, eelkõige tuult, aga ka tegelikult päikest, bioressurssi ja ka muud. Samas ei tohi me ka ära unustada meie praegusi põhienergiaallikaid, mis toetuvad fossiilkütustele. Nii et siin tuleks tegelikult, et selles sõjas edukas olla vaadata tervik pilti ja kõige olulisem on ikkagi talupoja mõistuse säilitamine, et ka need sammud, mis on vajalikud taastuva energia arendamisel, ei tõstaks meid niivõrd õhku, et jalad enam maapinda ei puuduta. Asjakohane on taastuvenergiast ja energeetikast rääkides ka mõtelda selle peale, et kuidas me siis seda saadud energiat salvestame ja kuidas me ka teda tegelikult kokku hoiame. Et jälle, see on üks tervik, see ei ole nii, et võtame ühe silotorni ja arendame seda ja unustame need, mis on tegelikult kõrval, et siin tuleb tervikuna asjale otsa vaadata. Bioressursi kättesaadavus ja selle stabiilsus on samuti oluline märksõna selles tänases siis energiasõjas. Ja siin oleks muidugi asjakohane märkida, et näiteks Läti soovib just sel samal eesmärgil suurendada, noh, ümmarkselt 20% omal raiemahtu, et tagada suurem energiakindlus. Ja ka Soome Rootsi on kutsunud oma metsaomanike rohkem oma metsi majandama, et vähendada seda defitsiiti, mida on tekitanud Venema importi ära langemine. Eriti tugevalt tuleb see esile Soomes. Ja muidugi me ei saa ära unustada, et puit on tegelikult maailmaturu kaup ja Euroopa Liidus, kus me oleme, on kaupade vaba liikumine elementaarne ja seda ei saa kuidagi piirata. Et vahest kostab ka hääli, et keelame oma puidu väljaveo. Loomulikult parem oleks, kui me suudaksime seda siin väärindada, aga me ei saa panna piirile ka tõkkeid, nii et siin tuleb samuti vaadata sellele probleemile tegelikult tervikuna ja mõtelda, et kuidas me saame teha nii, et meie kaugkütjad, meie koostootmisjaamad, mis hakkpuitu kasutavad, oleksid ka varustatud. Omaette teema on tõesti võrkude küsimus, siin me küll rohkem keskendusime põhivõrkudele, aga kui me räägime mikrotootjatest, siis tegelikult on väga oluline ka jaotusvõrgu käsitlemine ja noh, siin mikrotootjate jaoks on täna pandud lagi 15 kilovatti ühe siis
isiku kohta ja samas, kui on tegemist korteriühistuga, mis on üks partner elektrilevile, siis tegelikult 15 kilovatti me saame kõik aru, et on ilmselgelt liiga vähe, et see ei ole lahendus, vaid see on täna probleem ja sellega tuleb tegelikult tõhusalt tegeleda. Kui veel haarata sõnasabast kinni, ehk sellest sõjast just nimelt, siis me ka oleme puudutanud siin näiteks elektritranspordi arendamist. No, ma ütlen, et me loomulikult ei peaks seda välistama, aga olles nüüd just täpselt selles sõja sõnast kinni, siis noh, loomulikult siin saalis saavad kõik aru, et meie soomustehnika ei hakka elektri pealt sõitma, aga olla sõjas edukas, see eeldab tegelikult ka tavatransporti, mis on sisepõlemismootoritel ja et seda oleks võimalik ka elanikelt siis saada, kui on kriisiolukord. Seda samal lihtsal põhjusel, et vedelkütused on palju lihtsam hoida ja ka transportida, kui seda on nii elekter või ka vesinika. Nii et need on jälle need kohad, kus tuleb tervikuna asjale vaadata ja mitte kaotada talupoja mõistust. Ja kui nüüd siis proovida seda arutelu kokku kuidagi võtta, siis tõepoolest, mida meil on vaja, et energiasõjast võidukas olla, no ilmselgelt on meil vaja lähitulevikus arvestatavalt investeerida oma tootmisvõimsustesse. Kindlasti on ka vaja investeerida oma elektrivõrku ja arvestatavalt on vaja ka investeerida tegelikult energia kokkuhoidu. Noh, ja me ei saa ka muidugi mööda vaadata siis energiasalvestite suuremast kasutamisest või noh, võiks isegi ütelda, et nende sellise tõsiselt maale toomisest. Päris selge on, et me peame pikaajaliselt loobuma Vene gaasist ja ka teistest energiaallikatest ja oma energia tarbimise looma teistele allikatele. Ja minu mõelest kõige olulisem kogu selle asja juures on see, et me ei kaotaks talupoja mõistust ja ei läheks lendu sellises unistuste roosas udus, vaid ikkagi püsiksime kindlalt maas. Küllab siis tulevad ka kõik need täiendavad võimsused ja me ka väljume sellest sõjast võidukalt. Aitäh! Suur tänu! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Reformierakonna fraktsiooni esindaja Timo Suslov. Palun! Soovite ka lisaaega? Jaa, aitäh! Ma võtan 8. Palun, 8 minuut olemas. No nii, aitäh ja juhataja, head kolleegid siin saalis ja vaatajad ka ekraanide taga. Tõeliselt hea meel on see, et me siin majanduskomissioni eestvedamisel arutame just selle üle, kuidas energiasõjas võidukud olla. On teada, et Putini Venema kasutab energiat relvana Euroopa ja läänemaailma väärtuste ja iseolemise vastu. Kremli diktaator loodab, et kõrged energiahinnad murevad lääne toe Ukrainale. Me ei tohi seda võitudele pakkuda. Eesolev talv tuleb keeruline. Aitamaks meie inimestele ja ettevõtetel paremini toime tulla, on valitsus loonud terve rea meetmeid. Need on ka siin eelnevates kõnedes välja toodud. Esiteks käivitus juba kütteperioodi alguses kodutarbijatele järgmiseks 4 aastaks reguleeritud hinnaga elektrienergia ostmise universaalteenus. Elektri universaalteenus laienes mikro- ja väikeettevõtetele ning just eile otsustasime seda siinsamas saalis laiendada kohalike omavalitsustele. Lisaks rakendus kodutarbijatele oktoobri alguses kuni märtsi lõpuni automaatne toetus nii kodusooja, elektri kui gaasiarvetele, mis jätab inimestele sel talvel kätte täiendavad 200 miljonit eurot. Tänaseks on teada, et universaalteenuse valinud kodutarbijatel olid oktoobrikuu elektriarved koos oktoobris kehtima hakanud kompensatsiooniga tavapäraselt 1/3 võrra väiksemad. Ehkki riiklikud abimeetmed annavad meie inimestele ja ettevõtetele meelerahu,
peame jälgima ka oma energiatarbimist ja mõtlema, kuidas energiat kokku hoida. Eestis toimub 50% energia lõpptarbimisest hoonetes, 29% transpordis ja 17% tööstuses. Pea igas hoones saab energiakasutust 10-15% vähendada lihtsate vahenditega. Suures osas saab seda teha tehnosüsteemide ajastu energiakasutuse, aga ka temperatuuri ja muu tarbimise vähendamisega. Digiriigile kohaselt on meil selleks Eesti startupide poolt olemas juba nutikad lahendused ja keegi ei pea istuma külmas ja pimedas, vaid vastupidi. Sisekliima saab parem ja süsteemide optimeerimisega saavutatakse märkimisväärne energia, aga ka CO2 kokkuhoid. Rääkimata rahast, sest teatavasti kõige odavam ja rohelisem energia on tarbimata energia. Just nutika energia kokkuja idee sai mõni aeg tagasi ka meie fraktsiooni esimehe Mart Võrklaeva poolt välja käidud. Kui Nord Pool börs purustas hinnatippe. Mul on hea meel, et meie häält on kuulda võetud ja idee, et reformime elektribörsi ning viime eelpool kirjeldatud kokkuju börsile, et see ka päriselt meie elektriindu mõjutaks, on reaalsuseks saanud. Kui nädal tagasi teatas Nord Pooli juht, et teatud hinnapiirist ülespoole avatakse elektribörs uuesti 15 minutiks, et osapooled saaksid oma nõudluste pakkumist üle vaadata ja seeläbi mõistlikult hinda pakkuda. See avab aga kokku hoitud elektrile juurdepääsu börsile ja aitab energiasõjas nii energiat kokku hoida, kui seda soodsamaks muuta. Samuti ei tohime unustada, et riigipoolsed toetused saavad olla ajutise iseloomuga. Ainult nende najal seistes pikalt vastu ei pea, sestap ei tohime praegust kriisi raisku lasta. Peame praegu astuma samme selleks, et tulevikus oleks peale energiavarusse olemas ka mõistlik hind tarbijale. Mida siis teha? Mis on lahendused? Ekspertid on öelnud, et julgeoleku seisukohast on parimaks lahenduseks ajus energiatootmine. Seda võimalik rakendada laialdase tuule- ja päikseenergia kasutusele võtuga nii maismaal kui merel ning tööd tuleb teha salvestustehnoloogia arendamisel. Energia salvestamise on olulisem kui seni arvatud ning vajab prioriteetset tegutsemist koos taastuvenergia tootmise eesmärkide suurendamisega, mis tagaks küllaldase varustuskindluse tulevikus. Taastuvenergeetika projektidest peavad saama ülekaaluka avaliku huvi objektid. Selle muudatuse eesmärk on, et Eestile oluliste projektide menetlused saaksid asukoha valikust kuni ehitusega alustamiseks vajalike lubade hankimiseni tehtud maksimaalselt 2 aasta jooksul. Samuti on võimalik lühendada tuuleparkide planeerimisprotsessi ja keskkonnamõju strateegilist hindamist 5-7 aastalt 1,5 aastani. Me peame planeerima sõjaaja kiirusega. Mõistlik oleks koostada tähtsate projektide nimekiri nii suurenergeetika kui salvestamise osas. Nende elluviimiseks tuleks luua nii öelda roheline koridor, eesmärgiga hõlbustada taastuvenergia võimsuste rajamist ja saavutada täielik energiasõltumatus hiljemalt aastaks 2030. Meretuuleparkide ehitamisel tuleb silmas pidada ka seda, et tänu sellele tekib Eestisse ka uus majandusharu. Meretuuleparkide ehitamine ei too kasu mitte ainult ehitajale, vaid kaudselt kogu väärtusahelale ja suurele hulgale inimestele, energeetika tehnoloogiate teadusarendusele, eksporditoodete arendamisele ja tootmisele, tuulikute juhtpaneelide tootmisele, kuluvmaterjalide nagu labade tootmine ning hooldustehnikutele ja nii edasi kuni järjepideva koolituseni välja. Kokkuvõtteks tuleb öelda, et mugavussooni langemiseks ei ole põhjust. Sõda ja energiakriis ei ole veel läbi ja me peame kõik säästu panustama. Toetused on aidanud inimesi, kuid need on ajutsed meetmed. Praegu on aeg teha energias muutus, mis tagab energiasõltuvuse meie piirkonnas. Planeerime kiiremini ja toome puhta taastuvenergiaga hinnad alla. Reformierakond töötab selle nimel, et leida kiired lahendused lõpptarbija elektrihindade alla toomiseks. Peame tegutsema targalt ja otsustavalt, et saavutada edu. Aitäh teile! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindaja Kalvi Kõva, palun. Ja palun 8 minutit. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid. On aeg, kus me kõik siia pulti tulles kiidame ennast, mõnes kõnes laidame ka teisi erakondi ja fraktsioone. Mina alustuseks ütleksin, et ma kiidaksin majanduskomisjoni, ma kiidaksin mõlemat majandusministrit. Otsused, mis tänaseks on tehtud operatiivselt ja kiiresti,
aga loomulikult on meil nii majanduskomisjonis kui ka ministeeriumites veel arenguruumi. Ja ma arvan, et arenguruumi on õige palju kuulamaks just sektorit, kuulamaks just neid, kes igapäevaselt seda energiat meie lampidesse ja sooja tuppa toovad. Aga nagu tänasel päeval siin see pealkiri ütleb, et kuidas energiasõjas tulla võidukalt välja, siis et me siia sõtta oleme jõudnud, peab ütlema, et sotsiaaldemokraadid on selleks sõjaks, võiks ütelda, juba pikalt valmistunud, et seda sõda ei oleks. Ehk siis sotsiaaldemokraati korraga fraktsiooni erakond tervikuna on läbi aegade olnud, ma julgen ütelda, üks Eesti poliitikamaastiku roheenergia vedajatest ja meil on rõõm, et paljud erakonnad on sellel kaasa tulnud ja täna me räägime teemadest, et see energia seda võita. Aga tooksin välja siis kolm punkti, mida me peame tegema, millest on täna siin ka muidugi juttu olnud, et siis võidukalt siis sõjast välja tulla. Ja esimeseks oleks kindlasti omade, nii ütelda, meie enda loodusressurssi, meie enda roheenergia potentsiaali jõuline arendamine. Ja need sammud, mis selleks teha, on täna siin kõlanud. Vähendada bürokraatiat, et riik ei oleks mitte konkurent meie arendajatele, vaid partner kaasa mõtlemaks, partner vähendamaks kõik võimalike aegu nii planeerimistel kui muudes teemades, millest täna siin väga pikalt on juttu olnud. Ja on ka ilm selge, et taastuvenergia, roheenergia on kõige odavam energia. Me oleme selleks tänaseks päevaks aru saanud. Nüüd teine väga konkreetne punkt, et see energiasõjast võidukalt väljuda, on see, et me ei tohi mitte kedagi jätta oma kõrge energiaarvega üksi. Ja siingi on nii valitsus kui Riigikogu tulnud appi just nendele, kellel on kõige raskem neid kallid energiaarvega taluda. Ja oleme võtnud siin vastu seadused, nagu jutuks on olnud siis eile siis kohalikele omavalitsustele ka selline leevendav seaduseelnõu tuli, eks iga üks siis otsustab, kas see sa kasutab või mitte. Ja kolmas punkt on see, et millest siin Kristen Michal oma kõnes ka ütles, et kas meile see meeldib või mitte, palju siin hoones on sees temperatuur ja kas natukene mõnel on töökohal olles küllem või mitte, siis säästest, energiasääst. Energiasääst nii läbi selle, et me peame renoveerima oma taristud, oma hooneid. Me peame mõtlema väga hoolikalt läbi, missuguse energia tarbija me tahal ülitame, kas see on otstarbekas. Ja ilmselgelt on see, et kõige odavam energia on kokkuhoitud energia. Nii et need on need kolm punkti, roheline taastuv energia, energiasõjas ei tohi jätta mitte kedagi üksi ja kokkuhoid on sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni arvates need kolm suurt sammast, mida täites me selle sõja võidame. Ja enda poolt või meie fraktsiooni poolt ütlen, et kõigi nende teemade osas oleme me alati kaasa mõtlemas, oleme ettepanekuid välja pakkumas ja kui vähegi võimalik, siis nendesse teemadesse kaasame ka sektorit ja ettevõtteid. Nii et aitäh ja jõudu meile kõigile selle energiasõja võitmisel. Aitäh! Suur tänu ja jõudu tarvis. Nüüd on juhtivkomisjon, kes on tänase olulise tähtsusega riikliku küsimuse algatanud, teinud ka ettepaneku, et arutelu algataja palub juhul, kui arutelu ei ole lõppenud kella 13.00, pikendada istungit päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui 14.00 alustamise ja hääletamise ettevalmistamisega. Thank you.
Kas võime minna hääletuse juurde? Tänan. Panen hääletusele juhtivkomisjoni algataja poolse ettepaneku, et pikendada istungi päevakorra ammendumise, kui mitte kauem kui kella 14.00, nii palun võtta seisukoht ja hääletada. Ja veenma enamusega 9 poolt vastu erapooletud ei ole. Tänan selle toetuse eest, on leidis ettepanek toetust. Palun Riigikogu kõnetooli nüüd Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esindaja Riho Breivel. Lugupeetud esimees, head sõbrad, saalis on meid hästi vähe, aga no see näitab, et me, kes me siin saalis oleme, oleme kõik võiduka sõja lõppu poolt ja et ta ikka võidukas oleks. Energiasõjas edukas olla, see ei ole nii sama lihtne. Ja lihtne ei ole ta selle pärast, et nii nagu Taavi Aas siin ütles juba, et me ei saa õhina põhiselt neid asju teha. Ja õhina põhiselt oleme me palju asju püüdnud lahendada juba ikkagi aastaid. Mul on väga selgesti meeles, kui õhina põhiselt tõsteti ekspertide poolt üles küsimus, et energiakriisi on võimalik lahendada ka niimoodi, et hakkame vilja kasvatama ja vilja põletamisest saame hästi palju energiat ja sellega me rahuldame kogu planeedi energia vajaduse. See on taastuv energia, öeldi. Taastuv energia oli ka puidupõletamine. Tänaseks juba öeldakse, et puidupõletamine on saatanast. Roheenergia on, mis see on, tuulikud, päikesepatareid. Täna me juba hakkame mõtlema, kas see on roheenergia, kui nende seadmete tootmiseks hakkame, peame me kulutama nii palju ressurssi, et kõigi muu energia tootmisvahenditega suudame me odavamalt ja efektiivsemalt energiat toota. Seda ka on näidanud juba tänapäev. Ka meie armas põlevkivi on tegelikult võib-olla säästev energia tootmis võimekus. Ja võib olla läbi selle, et tänaseks me juba oleme leidnud ka vahendeid, kuidas seda saastet vähendada sellele tasemele, et ta on ökonoomsem, kui hakata tuulikuid tootma või päikese paneele, mille tootmiseks on äärmiselt kalleid materjali vaja ja nende ressurss on piiratud. Tõsi, siin eelkõnelejad ka räägivad, et nende taaskasutus on võimalik, efektiivse, taaskasutuse võimalus on efektiivsem kui praegustel fossiilkütustel töötavatel jaamadel, kuid kas ikka on. Need jaamad on ka võimalik kõik taas kasutada. Et energiasõjas võidukalt lõpuni minna, on võimalik ikkagi ainult see, kui me mõistusega lahendame kõiki küsimusi. Kui me tõesti ühina põhiselt neid ei lahenda ja kui me ei viska kõrvale lapsi koos vanni veega, see on väga tähtis. Nii et mina kutsun ülesse ja meie erakond kutsub ülesse. Ärme tee otsuseid üle pea kaela, ärme tembelda vaenulikeks tegevusteks neid, mis tegelikult toob meile efekti palju rohkem kui
muret. Eksperdid ei ole alati need, kes on objektiivsed. Nii et läheneme energia sõja võitmisele mõistusega. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Peeter Ernits. Hea juhataja, kolleegid. Jah, energiasõda, energiajulgeolek, see tähendab tegelikult ju neid kahureid ja laskemoona. Mis need kahurid on energiasõjas? On elektrijaamad, ükskõik millised nad on. Ja laskemoonaks on... On ta põlevkivi, on ta päike, tuul, aatom või miski muu. Ja praegusel hetkel on istuv valitsus püüdnud näidata, et kõik see on seotud Vene-Ukraina sõjaga. No, tegelikult on pilt palju laie. Tegelikult on ja energiasõjad käivad kogu aeg. Ka Afganistani sõda omal ajal oli ju tegelikult energiasõda. Võitlus selle, kes saab käpa peale panna nendele suurtele energeetilistele varudele. Aga kui ma tuletan meelde, siis tegelikult ju see sõda algas juba siis, kui Euroopa Komissioni praegune juhtkond võttis suuna rohepöördele. Ja see sama, see ilus dogma, et vastasel juhul tuleb maailma lõpp, kui temperatuur kerkib üle 1,5 graadi. Noh, kaks nädalat Sharm el-Sheikhis punase mere ääres iluti lõppes tegelikult sellega, et ei lõppen mitte millegagi. Et loodi pott, mida arengumaid, kes hakkavad temperatuuri tõusuga uppuma või põlema või lämbuma, et nendele siis arenud riigid täidaks selle rahaga ja siis jagaks ümber. Noh, pott loodi, aga ei ole kindel, kellele see raha läheb, kas Hiinale ka, kui nad on arenguma ja kes sinna maksab ja kui palju. Ja nagu me kuulsime siin alles hiljuti peaminister, kui ma küsisin tal korduvalt, et palju siis Eesti panus võiks olla, noh, et kuna Eesti on selline väga edukas, selline rohepöörde ja energiasõdalane, et aga kahjuks peaminister ei öelnud ühtegi arvu ja libises mööda sellest. Aga see selleks. Et jah, mis on juhtunud? Alles see oli, kui Nord Stream plahvatas toru, gaasituru toru, alles see oli, kui eila, kui Estlink selgus, et on mingi avarii, aga talve pole veel tulnud. Ja peaminister hoiatas siin, et võiks arvestada elektrikatkestustega talve. See selleks. Aga kui vaadata nüüd pilti kõrgemalt, mis tegelikult on. Ja üks moment on veel, et EKRE on välja pakkunud, et on tegelikult oleks võimalik selle universaalteenuse puhul see hind olla tunduvalt madalam, kui ta praegu oli. Noh, mäletate see 3-4 sendi jutt kilovattunni kohta, mida naeru vääristati. Ma võin teile kinnitada, et need naeruvääristajad ei ole olnud õiglased. Kui võtta maha kõik need lisakulud, see süsihappegaasi, voodi, hind ja mitte ainult see, siis on kas ta 3 või 4, igal juhul tunduvalt väiksem hind on see oma hind, millele see kasum juurde keevitab. Ja kriisi olukorras, aga me oleme kriisis, on võimalik seda teha. Loomulikult mitte kaua ja pikalt igavesti, aga kriisi ajal on see täiesti reaalne. Ja seda kinnitavad ka Eesti kõige suuremad spetsid. Ka nendes ministeeriumides, kes universaalteenusega on välja tulnud. Aga selleks, see selleks. Kui te mäletate, me oleme rääkinud juba, EKRE oleme rääkinud ammu, et peaks
midagi ette võtma. Ja ma vaatasin neid protokolle 31. augusti pärast lõunal, kui siin oli ettevõtlus- ja infotehnoloogiaminister Järvan ja tuli nii-öelda inimestele universaalteenuse eelnõuga. 31. august. Ja kui ma pöördusin tema poole peale selle, kui ta küsisin, et ta on ettevõtlusminister, aga miks ta tuleb siia nii-öelda kodutarbijatele selle leevenduse eelnõuga? Austa ettekandja, teie aeg. Jah. Soovite lisaaega? Jah, kui sooks küll. Saab, palju? Kolm minuut. Kolm, jah. Jah, palun kolm minuut. Aitäh. Ja siis ettevõtlusminister ütles, et jah, et koalitsioonileppes ei ole seda. Aga see oli selge juba mitte ainult minul, vaid ka paljudel teistel, et tegelikult see on üks tervik. Inimesed, kes töötavad ettevõtetes ja ettevõtted, kes annavad neile tööd. Aga praegune koalitsioon tuli välja ainult inimestele leevendusega. Nagu ma ütlen, et see tegelikult see leevendushind on tunduvalt kõrgem kui tegelikult kriisiolukorras peaks. Aga ettevõtete nii-öelda toetamisega algul keskmiste ja mikroettevõtete puhul tuldi välja alles septembris. Ja nüüd on kokku kolm eelnõud on olnud. Esimese menetlemine nii-öelda universaalteenus inimestele kestis 20 päeva, järgmine ettevõtetele 18 päeva ja nüüd kolmas 11 päeva. 49 päeva oleme siin kulutanud aega. Ja tegelikult oleks võinud palju varem ja kohe ja tervikuna teha. Aga see selleks. Ja kui nüüd vaadata laia pilti, kus me oleme tegelikult energiasõjas, siis kui vaadata Euroopa Liitu, arenud majandusi ja Eestit, neid inflatsiooni numbreid ja tarbija hinna indekseid, siis Eesti on jätkuvalt maailma meister. Euroopa ja arenud majandused jäävad kaugele selja taha. Kordan, 19% tänavu, 13,4 järgmisel ja 4,3 24. aastal. Arenenud riikides on numbrid 7,4, 5,2 ja 2,0. Euroopa Liidus 8,6, 8,4 ja 2,2. Me oleme liider, isegi Venemaast oleme ees. Venemaal on tänavu 14,5 ja järgmisel aastal 10,0. Ja alles 24. aastal prognooside järgi, kõige värskemate prognooside järgi, Kiili Maailmamajanduse instituudi järgi jõuab Venema ületab meid 8%. Ja mis järeldused on? On tegelikult see inflatsioon, mis on meile aasta juba olnud, on sama kõrge või kõrgem kui 70-80 aastate naftakriisi ajal. Energiahinnad moodustavad 40% inflatsioonist. Nii. Ja samas on räägitud siin, et jah, et on väiksemad ja suured majandused ja see ei puuduta, aga ükski teine ei väiksema ka suurem majandus Euroopas, Euroopa Liidus on suutnud astuda samme ja see on eelkõige energiahindade ohjeldamisel, et nad... Hea ettevandja, jah, teie aeg. Jah. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli, Tarmo Kruusime, suur tänu teile, aitäh. Tänan, hea esimees, tänan, hea Eesti avalikus ja töökaaslased, kes te jälgite meid interneti või siis Eesti rahvusliku ringhäälingu vahendusel. Et kokku peame hoidma, see on olnud selline sõnum. Noh, ja siis kui Eesti rahvas hakkaski enda tarbimiskäitumisi muutma, selgus, et jälle liiga koledast hoiavad kokku, et ei ole jälle miskit justkui nagu toota. Et võtta nüüd seda ühtepidi, tuleks tarbida justkui mõõdukalt. Kuigi meile korrutati siin täna mitu korda, et kõige rohelisem energia on see, mida me ei ole tarbinud. No energiat on muidugi mitut liike, et me peaksime võib-olla rääkima ka toiduenergiast, sest inimestele me vajame hoopis mingit teist energiat ja ühendades inimene vooluvõrku nimetatakse seda juba Genvi konventsiooni alusel ikkagi mitte inimese elektrifitseerimiseks või teda energiaga varustamiseks või pigem juba piinamiseks. Nüüd need erinevad lahendused, mida meil siin on räägitud, on umbunud meil nendesse pikkadesse menetlusprotsessidesse.
ega selles miskit muud ei olegi tegelikult ju imelikku, et meie bürokraatia on pikkale veninud. Nad soovivad kõike menetleda ja kui me vahepeal võtame endale sellise hästi ambitsioonika ülesande, et nüüd põhimõtteliselt 3 aasta pärast oleksimegi aasta 2030 hoopis teisel kujul, on meil vahepeal pukkenud väga suure ulatuslik relvastatud konflikt, mille käigus oi-oi, seda süsiniku ikka meie keskkonda tuleb. Enne seda konflikti oli Euroopa osakaal kogu selles maailma CO2 heites 9%. Ja Eesti enda osakaal oli 0,01%. Siis tunnen mina küll Eesti inimesena suurt muret, et kas me nüüd selle 0,5% või siis 0,005 puhul me saaksime maailma päästa. Ma olen arvamisel, et kogu see maailma ümbritsev õhk ja keskkond on just kui ühendatud annumad, et kui me kuskid miskit vähendame, meil muutub õhk puhtamaks, kusjuures meil oli maailma kõige puhtam õhk, siis saastunud õhku tuleb meile siia pidevalt juurde. Seega tundub see just kui võitlus tuuleveskitega. Tuleb välja, et tuuleveskid praegusel hetkel ongi just see, mida me peaksime ette ja taha kiitma. Ma tahaks püsida võibolla sellele energia rahule või kuidas energiat säästa. Ma toon teile ühe sellise väga hea näite, praktilise näite elust enesest. Rannamõisa tee, mida remonditakse, renoveeritakse. Tulin visiidilt Gruusiast ja vaatan, kõik on just kui valmis ehitatud, aga 2 rida on märgistatud selliselt, et seal sõita ei saa. Ja siia maani ei ole toimunud seal mingit liiklustegevust. Kui me rääkisime teedehituses, siis ma olin arvamisel, et võibolla, kes imiteerivad seal tööl kohalolekud, on mõned harrastusteatri näitlejad, selgatõmmates kollased vestid. No, täna ei ole seal enam ka mingit tehnikat. Lumi, mis meil maha on tulnud, annab tegelikult meile otsesed viited sellele, et seal ei ole ka inimtegevust olnud sellel alal, et keegi oleks seal käinud. Ja kui nüüd keegi oma hommiku märkab, et seal on mingid jalajäljed, siis ei ole need ehitustöölised, vaid pigem on need võibolla kadrisandid, kes hakkavad täna meil katri jooksma. Kas need kadrisandid meile ka bituumeni õnne ja asfaldi õnne toovad, ma ei tea. Aga inimeste tööle mineku aeg pikeneb. Sellega seoses ka saastavad nad rohkem, ehk siis kumb oleks nüüd otstarbekam, kas eemaldada need sõitmist takistavad viited ja märgid, mis sinna üles on pandud, et meie keskkond oleks puhtam, või me peaksime ikka lähtuma sellest, et töötegijad ka säästavad energiat. Pronksi tänavas sellest ei tahaks kohe üldse rääkida, kohe aasta otsa seal säästatakse energiat, ikka selle nimel, et elu oleks meil parem. Kui ka tööd saaks kiirelt tehtud, kui inimesed saaksid jõudsalt tarbida ja kui neid kogu aeg ei hurjutatakse, et säästa, aga mitte nii palju, sest et siis on ka jälle liiga halb, ma arvan, et elu oleks parem. Kuhugel on kadunud see talupoja tarkus, et 9 korda mõõda ja 1 kord lõika. Jah, ma möönan seda, et nüüd võiks juba 7 korda mõõta ja 1 kord lõigata, sest et meie mõõtmisseaded on targemaks muutunud. Aitäh! Suur tänu, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Jürgen Ligi, palun. Austatud juhataja, austatud kolleeg. Üks esineja siin kurtis, et teda naeruvääristatakse seda seisukohtade pärast, aga noh, julgelt võib öelda, et ta ise seda teeb ja tegelikult naeruvääristas ennast ka hulk sõnavõtjaid pärast teda. Iseenesest ju ettekanded olid asjalikud, aga need, mis siis, need kõned, mis järgnesid, olid ikkagi lähtsid sellest, et energia probleemide lahendus on odav hind. Eelmine energiaminister sai kuulsaks selliste lausetega, et kõik inimesed on hädas, iga meetod on head, vaadake aknast välja, inimesed karjuvad appi, sellest rääkis siis tema fraktsioonijuht.
Loomulikult energiaprobleemide lahendus on investeeringuteks ja energiapöördes, mitte odavas hinnas, mitte subsideerimises, mitte mingites maksude kaotamises, vaid raha leidmises investeeringuteks ja loomulikult sotsiaalpoliitikaks, aga mitte üle põllu sotsiaalpoliitikaks, nagu praegu tehakse. No eriti naljakas on olnud ju Martin Helme see agenda sel teemal, et ta on siin igakord tulnud pulti ja rääkinud, kuidas siis tuulikute CO2 jalajälg on kaugelt suurem kui see, mis nad kokku hoiavad ja see on absurd ja rääkinud keskajast ja teab millest kütnud ennast siin üles siin samas puldis. Noh, keegi ei jaksa sellistele jamadele vastata, aga ma siiski seekord proovin, et CO2 jalajälje poolest öeldakse, et tuulikud on arvestatud, tasuvad ennast ära 6 kuuga. Ja ei ole jutugi sellest, et nad rohkem CO2 eraldaksid. Sama siis Martin Helme sellise sõna vadaga, nagu, kuidas jääkarud elavad paremini kui iial enne ja korall rahud elavad paremini kui iial enne. Kliimaga on kõik korras. Mina sain selle rahe kaela arvamusfestivali koos Riigikogu juhatajaga. Loomulikult ei jaksa seal reageerida igale asjale, aga noh, reageerime siis siin. Et vaadake faktikontrolli, mis järgnes, et loomulikult jääkarude elu on läinud selle tõttu paremaks, et nad on kaitsud, aga elu tingimused on neil ikkagi katastroofiliselt halvenenud jätkuvalt sama ka korallide puhul. Et see kaitsel alla võtmine võib anda leevendust allakäigule, aga mitte kõrvaldada põhjusi. Ja muidugi Taavi Aasa 0 ideed, et tuleb ära mainida energiaministrina. Mitte ühtegi ideed investeerimise temal, mitte ühtegi kõnet, ainult see, kuidas kõik inimesed on hädas, kõike tuleb aidata, kõik meetodid on head. See on kõige lollem, mida üks poliitik võib ajada. Ja rääkida sellest, et siis mida ta siin jõudis jälle teha, kuidas vanad jaamad hoiti lahti, siis kui tulemused käes olid, et investeeringud pole tehtud. Et see ei ole suur töövõit. Et mina võin omavalitsuse ajast küll tuua terve rea suuri investeeringud, mis on kõik viimased. Tuulepargid, siis Auvere, Estlingid, kõik need suure tähendusega asjad sai tolla ajal tehtud. Teades, et tegelikult ka keskkonnarist eksisteerib sellele panustades õlitehased. Olin Eesti Energia nõukogus ja kõik, aga peale seda ei ole mitte midagi tehtud. Et ma ei taha, lihtsalt ennetan seda süüdistust, et mis sa ise tegid, ei ma võin ette näidata, aga see pole isiklik teene. Ja Taavi Aas lihtsalt võitlast nende tagajärgedega, mida tema erakond on loonud alates seal 2016. aastast. Nii et jah, hästi rumal on see, kui me räägime hindade ohjeldamisest. Tegelikult me peame rääkima varustuskindlusest ja jätkusuutlikusest. Et vahetu hindade ohjeldamine tähendab defitsiit ja hinnasurve suurenemist, aga hindade kujuneda laskmine ja selleks investeerimine, selleks säästmine, see on see, mis jätkusuutlikus tagab ja loomulikult energiapöördeks on vaja regulatsioon, on vaja teistsuguseid investeeringuid. Ja nii ta on. No kõige lõpetuseks ikka väga kurb on see, kui rahvuskonservatiivid on kõige rahvusvaenulikumad ja arvavad, et kui nad Afrikat ei ürita pöörata, et siis on Eesti raha kokku hoidnud. Ei, selle tulemus ongi massimigratsioon ja üle rahvastus seal saab osaks migratsioonisurvele meile, kui me ei püüa lahendada probleeme nende tekkimise kohas. Aitäh! Ja ettekandja, ma tänan teid, aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole, sulgen läbirääkimised, soovin enne kui me lõpetame tänada majanduskomisjoni ametnike teenistujat, majanduskomisjoni liikmeid, majanduskomisjoni esimees Kristen Michali, soovin tänada OÜ Utilitas Wind juhatuse liiget Rene Tammist, soovin tänada Elering AS juhatuse esimees Taavi Veskimägi ja Riigikantselei rohepoliitika koordinaatori Kristi Klaasi ja ametikaaslased kõiki teid, kes siin esinesid, kes võtsid sõna, kes küsisid ja kes andsid vastuseid. Nagu te teate, siis olulise tähtsusega riikliku küsimuse lõpus arutelu lõppemisel riigi otsust vastu ei võta. Sellega oleme me esimese päevakorrapunkti menetlemise lõpetanud. Täna meil rohkem päevakorras punkte ei ole, sellega on istung lõppenud ja soovin jõudu
meile meie töös. Aitäh!